og sæl, ég heiti Huldar hérna fyrir 100 radíóskáta og hérna ég að hugsa út frá mitt hérna keyra ekki fólk út en samt handa öll inni sko. Þá eru tíminn á mótorum, svona tímalengdin, landsmótor skáta sumarið eru svona cirka bát vika og rekka og rófurmóti hefur líka verið cirka bát vika en fólk á dróttmóti eru aðeins styttri. Þannig að það væri hægt líka að gera þetta þannig, ef við erum að gera þetta á 3 ára fresti hvort þið er sko, að hafa fálkamót á sama ári og landsmót og dróttmót á sama ári og hérna skátasumarið og rekka og rófurmót svo á 3. árinu og þá ertu með, ertu að hugsa út frá sumarfríi sem þú ert að sækja í sumarvinnuðinni sem, fóringi sko. Það er alltaf bara 1 vika á ári, cirka bát, að við gera það þannig. Þú bara fara bara næsta lið? Já, heyrðu, það sem við erum komin langt fram yfir tíma, en já, þú mátt. Góðan daginn, Anton frá Klekki. Ég hef ábendingu á að hafa rekkaskátamótið á sama tíma og alheimsmót skáta. Þarna erum við að tala cirka 4 vikur í fríi í sumarvinnu, staðan fyrir að hafa það á sama tíma og dróttskáta og fálkaskátamótið, af því þá er þetta kannski vika og nokkrir dagar í frí í sumarvinnu. En í staðinn eru að taka alveg 4 til 5 vikur í fríi sem oftast ekki hægt í vinnutíma. Mjög góð ábending. Spurning hvort að starfsráð vill koma með nýja tillögu út frá þessu, þetta er mjög góð ábending, þetta er á sama tíma. Herri, við ætlum að fara yfir alþjóðlegu viðburðina snöggvast og hérna svo þurfum við að... Já, þið getið bara séð það hérna uppi, þetta er eitthvað sem við höfum ekkert áhrif á hvenar eða hvar þeir eru haldnir, en hvet ykkur sérstaklega ungmenni til þess að taka þátt í þeim viðburðum sem eru í boði og vera með, því að þetta er virkilega skemmtilegt. Ég ætla ekki að lesa yfir þá, þið sjáu það hérna uppi og þeir eru inni á netinu hjá okkur. Þá ætlum ég bara að þakka fyrir. Já, þá erum við búin. Takk fyrir þetta. Þessi liður fór svo sem aðeins fram úr dagskrá tíma en ótrúlega mikilvægur liður og það má kannski segja að mælendaskrá hafi bara verið opin núna. En ég ætla eins og ennþá að gefa Forsti á félagunum kost á að taka meira til máls sem verður þá bara stutt og skorunart til eitthvað sem vil kveða þessi máls, landnemar, þessi landnema einhverju fleiri, ég ætla að svinna að loka mælendaskrá. Engi fleiri, landnemar gerir svo vel. Komið sæl, Siggi heit ég í landnemum og í starfsráði. Það komu þessar raddir ég var svo heppinn að ég sótti öll 4 aldurspilamótin í fyrrasumar og ég á því að aldurspilamótin séu bestu mótin sem við höldum. Þetta eru mót sem eru sérhönnuð fyrir viðkomandi aldurspil, þau eru rosalega ólík en hvert sig algjörlega frábær fyrir viðkomandi aldurspil. Þessi svona almennu mót, skátasumarið, landsmót, hafa pínu tilhengu til að verða svona fálkaskátamót eiginlega, svona sérhæð fyrir fálkaskáta aldurspilið svolítið og meðan Viðey var eitthvað allt annað heldur en fálkaskátamót. Þannig að mér finnst þetta rosalega dýrmætt mót og mér finnst líka önnur forsenda að vera sú að við sem hreyfing okkur ber að bjóða upp á eitthvað spennandi sumarstarf, að minnstakosti eina helgi, að hver af okkar skátum geti farið að minnstakosti eina helgi í eitthvað aksjón á sumrin. Mér finnst það bara svona metnaðarmál og forseta. Það var ótrúlega gaman að fara yfir þessa
skýrsluna fyrir árið 2025. Sama má segja auðvitað öll félögin, þau eru líka með starfið í gangi, þannig að það er ekki spurning að það er ótrúlega mikið starf í gangi og bara þessi hópur sem hérna í þessum sal, þetta er ekkert venjulegt kraftverka fólk. Þetta er þetta hópurinn og fleira fólk heima sem er að draga vagnin í öllum þessu viðburðum meira minna. En þessi pæling, hvað finnst ykkur með það? Þú veist, eigum við að hafa rekkamótið þetta 2027, það er á sama tíma og stærsta rekkamóti í heimi, Jamboree í Pólandi er haldið, þangað er að fara býsna margt fólk í langan tíma. Eigum við að færa þetta yfir að 28, hvað finnst ykkur? Ég skal síðan bara taka hérna við... Er þetta ekki bara eitthvað breyting sem það bara taka greiða atkvæðum með 28? Ég skal bara taka við þessu, takk fyrir þessu ábendingu Sigurður. Ég ætla að túlka hérna umræðina, mælendaskrá er lokuð og ég ætla að túlka þannig að umræðan DFS Fimmvörðuháls að það veri árleg viðburður að henni sé vísað til útilífsráðs. Ég held að það hafi verið niðurstaðan áðan og síðan eru komnar eins og ég skil þetta 2 breytingatillögur. Annars vegar hérna rekka og rómót færist á sumur og skátasumarið, er það ekki rétt skilið? Og hins vegar að rekka og róa skáta mótið, því sem vísa til starfsás vegna skörunar Jamboree og það bara starfsás að verið falið að finna nýja dagsetningu. Vegna þess. Þannig að ég ætla, er einhver sem óskar eftir leynilegri kosningu eða má ég fara bara í handauppréttingar? Engin óskar eftir leynilegri kosningu. Ég ætla að byrja á breytingatillögunni að rekka og róvermót færist á sama sumar og skátasumarið. Já, fáum hérna mótaglæruna. Nú þið getið núna fengið nokkrar sekúndur að ræða við ykkar félögum, ykkar ranni, eða viljið ræða saman. Svona góða 10 sekúndur. Tillagan snýr að því að rekka og rómót færist á sömu sumur og skátasumarið. Þetta er ekki breytingartillaga. Mér skilst á stjórn BÍS að þetta hafi verið sent inn til dagskrá þingsins ekki með þessu fyrirkomulagi og það hafi verið að leggja þetta til við þingið að breyta þessu. Þinggögnin sem afhentir voru ekki með þessu fyrirkomulagi, heldur þarf að breyta útsendum þinggögnum. Latti sem var með ráðgjafar hvernig þingurinn sendt út, er þetta rétt skilið? Þetta er rauninni bara til að stjórna breyting sem starfsráðherra, þetta er rauninni bara hluti af starfsáætlun. Já, en fór þetta út svona í þinggögnum eða ekki? Þannig að við erum einungis að kjósa breytingun árið 2030 á þinggögnum. Þannig að breytingin snýr að því að er tillaga frá starfsráði að breyta útsendum þinggögnum og rekka og rómót færist á sömu sumar og skátasumarið og árið 2030. Ég ætla að bera þetta við kosningu með handauppréttingu, bið ykkur að vera einungis með sá sem erum í kjörbréf og réttu pent, skátar eru góður í því og ég ætla að sjá svona hvort að þetta sé nokkuð samþykkið ekki. Þeir sem eru með tillögunni að þessari breytingu árið 2030 réttu pent. Ég verið breyta alveg upp hend, ekki svona hálfu kjöpt niður. Það er Jamboree 31, þannig að skarast ekki þá. Þetta er 2030, það er Jamboree 31, þannig að það skarast ekki Jamboree. Ok, þeir sem eru á móti. Þeir gera ekkert að vera bæði á móti og með til landnemar. Þeir sem á móti er þessi breytingartillaga samþykkt. Nú, þá er næsta tillaga sem er rekka og rófuskátumót og það sé vísa til starfsráðs vegna skörunar Jamboree að finna nýja dagsetningu. Þeir sem eru sammála þessari breytingartillögu?
sammála því að starfsráð finni út úr þessu? Þeir sem eru á móti? Það er samþykkt. Þá ætla ég að bera upp starfsáætlun stjórnar 2006-2030 til afgreiðslu með samþykktum breytingartillögum. Þeir sem eru sammála og vilja samþykkja starfsáætlun stjórnar, vinsamlegast réttið upp hönd. Þeir sem eru á móti eða vilja sitja hjá. Það er enginn, svo að þetta er samþykkt og ég loka þessum dagskrárlið yfir starfsáætlun stjórnar 2026-2030. Til hamingju öll. Næst er eldfjöruliður ársreikningar BÍS, kynntir, ræddir og afgreiddir. Og ég er með svona áskorun til starfsmanna og skátaþings að vinna upp tíman í þessum lið og næsta. Hver frá starfsfólki í bandalagsins mun kynna þetta? Hún er á netinu, já. Herðu, það er Halldóra fjármálastjóri BÍS sem ætlar að kynna ársreikning BÍS. Gjörðu svo vel, Halldóra. Já, takk fyrir. Komið öll sæl. Renna núna yfir ársreikning BÍS og taka ykkur aðeins umræður og afgreiðslu hann. Við ætlum að byrja á að fara yfir rekstrarreikning ársins 2025. Og það sem er svona áskorun að fara svolítið hratt þetta ætla ég að reyna að fara hratt og ég get. Þannig að við höfum það bara þannig kannski að ef þið eru með einhverju spurningar að taka bara örstutt í lok hverrar blaðsíðu en reyna að halda okkur svona við megin efnið. En ef við skoðum aðeins rekstrartekjurnar fyrir þetta ári þá fengum við náttúrulega ríkisstyrki eins og áður og hann hækkaði ca. 1% sem hefur verið svona svolítið línan gegnum tíðina 1-2%. Félagsstarfstekjur það lækkar hjá okkur vegna þess að við erum hætt að taka skátamót gegnum BÍS núna. Skátamót muni einhverju fara gegnum skátamót þar með talið KRÍM. Þannig að allir viðburðir sem eru á vegum BÍS verða í gegnum BÍS en allt sem telst skátamót verður gegnum skátamót óháð stærð. Húsaleigutekjur hækkuðu verðbólgu nokkurn veginn og svo er þannig aðrar tekjur sem aukast hjá okkur og ástæðan fyrir því að þær aukast er að við gerðum smá breytingu til þess að auka gagnsæi og draga úr sveiflum í rekstri BÍS. Og það sem að gerist núna, við vorum ákveðna þjónustusamninga sem að fóra á milli félagana í formi leigu launa starfsmanna og annars kostnaðar og við hættum með þá núna í 1. júlí síðastliðinn. Þannig að nú eru starfsmenn dótturfélaga og þeir starfsmenn sem eru sameiginlegir, þar sem ég, bókari og Halldóra, það er bara rukkað, BÍS rukkað dótturfélag frá okkar þjónustu. Þannig að það koma þarna inn í aðra tekjur, koma þá núna styrkir frá dótturfélagum grænum skátum fyrir afsakið og svo erum við þá að rukka fyrir skrifstofuþjónustuna. Þannig að þessar aðra tekjur raun og veru hækka en á móti lækka laun og annað slíkt og við skjóðum það betur. Þannig að heildartekjur þetta ára verið 110 milljónir í staðinn fyrir 130 síðasta árum, eins og ég segi það skýrist að við erum ekki að taka skátamót þannig gegn lengur. Laun og launatengd gjöld hækka aðeins milli ára en það er líka eins og útskýrt þar eftir það er að koma minna mótframlag á móti frá dótturfélögum. Þjónustu og markaðsverkefni, þetta er styrkur sem BÍS greiddi í skátasjóð þessi 15.000 kall. Félagsstarfsgjöld, þetta eru kostnaður við bara félagsstarf almennt hjá okkur, skátaþingar, þjónustu og fræðslumál og þarna voru árið 2024 inn í kostnað vegna skátamóta. Við tókum aldursspilmótan í gegn en það er búið núna. Húsnæðiskostnaður, hann lækkar aðeins milli ára, við fórum í smá framkvæmdir hérna í Hraupanum, skiptum út ljósum og öðru hérna 2024 en vorum ekkert í neinu slíku núna 2025. Skrifstofustjórnarkostnaður, hann eykst rúmlega tvöfaldast en það er af því að þarna inni er þessi hughreyfaherferð og hún var upp á tæpar 11,3 milljónir eins og við vorum búin að kynna á síðasta skátaþingi. Afskriftir breytast ekkert á milli ára því að fasteignamat hækkaði um ykkur á 2 milljónir. Þannig að niðurstaðan er þá 113 milljónir í rekstrargjöld og á móti 118 milljónir árið undan. Þannig við erum með rekstrartap fyrir fjármagnstekjur upp á 2,8 þetta árið en vorum með 11,8 milljónir 2024 sem skýrist af landsmóti og greiðslum milli félaga út af því. Svo sjáum við hérna fjármunatekjur hjá okkur lækkuð aðeins milli ára, við vorum aðeins minna handbært fé. Þannig að hagnaður tap án hlutdeildar í afkomu dótturfélaga er núna 1 milljón í mínus sem var 13,2 síðasta ári.
Svo hlutdeild í afkomu dótturfélaga 14,4 milljónir þetta ár og 47 milljónir ára undan og hagnaður ársins er svo 13,4 á móti 60 milljónir ára undan og þetta kannski sýnir svolítið áhrif þess þegar við erum að halda landsmót hvað þetta hefur bara miklu innspýtingu inn í okkar dótturfélög og hefur mikil áhrif á reksturinn. Einhverjar spurningar eða má ég stökkva yfir í efnahagsreikninginn? Ég fer betur yfir allar skýringar og allt svoleiðis á eftir. Já, skulum bara klára bara framsöguna Halldóra, reyna að vera aðeins yfir tíma þannig að skulum bara vera... Flott, takk fyrir. Það held ég bara alveg hérna áfram á fullu. Ef við kíkjum núna á efnahagsreikninginn þá erum við að tala það eins og ég sagði að fasteignamati hækkar hjá okkur um 2 milljónir sem eru vanlegir rekstrarfjármunir. Eignarhlutir í dótturfélögum, þeir hækka hagnað dótturfélaganna. Við erum með, við horfum á kröfur og tengda aðila, það lækkar því að skátabóðin skuldaði BÍS og greiddi niður hluta af þeirri skuld og skuldaðingar með tölvar eitthvað. Aðrar skammtíma kröfur hækka örlítið og svo erum við með handbært fé hjá okkur, það lækkar um 2 milljónir til ára, þannig að eignir BÍS aukast ca. 8 milljónir til ára. Þá skulum við kíkja á næstu blaðsíðu efnahagsreiknings. Þar erum við með óráðstafað eigið fé sem hækkar hagnað dótturfélaganna. Við erum með örlitla lækkun þarna á skammtímaskuldum sem er raun og veru það sem að BÍS skuldar viðskiptamönnum og svo það sem er ógreitt með starfsmönnum. Og svo er það eigið fé og skuldir þarna eins og ég nefndi áðan 384 milljónir. Við kíkjum aðeins á kennitölur úr ársreikningi. Að þá er það bara þannig að við erum með flott veltufjárhlutfall, við erum með 2,78, þetta er greiðsla til eina hendi lauslega, greiðsla næstu 12 mánuði, eigin fjárhlutfall hjá okkur, það er að segja getum til að mæta mótspyrans og skerra skuldbindingar við hluthafaþars eigendur. Það eru 96% og skuldahlutfallið er 3,4%, þannig að við bara stöndum rosalega vel fjárhagslega. Ef við lítum núna á sjóðstreymið, þá erum við aðeins að sjá hvernig peningarnir mynduðust hjá okkur. Hagnaður ársins var 13,4 milljónir, 60 milljónir síðasta ári. Afskriftir bæta síðan við því að það er ekki kostnaður sem við greiðum. Þetta er bókhaldslega. Hlutdeild í afkomu dótturfélaga dregst frá því að þetta er ekki peningar sem fá greiddir, þar sem BÍS var ekki greidd þessum peningar þeir eftir inn í dótturfélögunum. Og þá erum við að tala að það voru 994.000 eftir frá rekstri. Svo erum við að tala að breytingar á viðskiptakröfum og skammtímaskuldum. Það er sem sagt hækka 633.000, skammtímaskuldir BÍS, þær lækka, þannig að við erum handbært fé fyrir rekstri mínus 4,5 milljón, kröfur að tengda aðila, það sem við fáum greitt eru 2,6 milljónir og svo hækka þá handbært fé milli lækkar afsakið 1,9, þannig handbært fé ásloki 26 milljónir á móti 28 eftir. Þannig að við stöndum bara vel með þetta og ég vil líka taka fram að við erum sérstaklega búin að setja markmið að eiga í varasjóð þar sem er cirka 3 mánuðir í rekstri. Þannig ef eitthvað kemur upp á að þá getum við haldið okkur út móti þar með fólk á launum og annars slikt og þurfum að eiga fjármuni. Ef við lítum svo á næst, það er þá skýringar sem að koma næst. Það er bara þessi hefðbundni grundvöllur fyrir reikningsskilum, ég ætla ekki að fara við það, innlýstekna, laun og launum gjöld. Það er alltaf að staldra við það að nefna að við vorum að breyta sem hægt með þessar þjónustusamninga, starfsmenn sem sinna verkefni dótturfélaga eru starfsmenn dótturfélaga, að þá verður aðeins liðurinn í launum hjá okkur og eins og þið sjáu þá lækkar þessi laun ferða aðra starfsþætti töluvert og þetta mun hverfa á næsta ári og þessi upphæð hún mun að hluta til koma inn sem styrki til skátastarfs þá fjármunir frá grænum skátum fyrir að gera þetta svona. Við erum bara að auka gagnsæi rekstri og líka benda bara á að grænir skátar standa náttúrulega undir stórum hluta af tekjum BÍS og það kemur miklu skýrara fram með þessum hætti. Ég ætla svo bara að fara næstu blaðsíðu í skýringum. Þið afsakið farið tilbaka, sætis fyrirgefið, við erum ennþá tvær glæri saman hjá ykkur, ekki hjá mér. Það er bókhaldsverð, það er svo sem búið að lítið það að segja, þetta er bara fasteigna hvernig það þróast Það er alltaf lagi að taka fram veðsetningar í lokin að grænir skátar eru með lán fyrir sín húsnæði sem hvílir á hraumbænum af því það er ekki verið nóg veðri í mælsjóðunum þannig að það er fyrir varum það getur vitið af því
skýringar hérna í 7, þá er hægt að fletta hérna næstu blaðsíðu sætist. Þarna já, takk fyrir. Að þá kom þetta fram eignarhlutir í dótturfélögum og þar erum við að tala um að hérna, þannig bara verið að bæta við hagnaði að tapi dótturfélög eftir hvernig við á. Svo er hérna bara hvernig þetta breytist og svo erum við að tala um hérna en er ekki alveg búin að klára dæmi þannig að gjöldin lækka sem milli ára eins og sjá hérna í línunni félagsgjöld. Félagsgjöld þau voru sem sagt lægri að þegar við vorum endurgreidd. Fræðslumálin sem nefndi að því að Gylfi er núna yfir áramót að lækka aðeins gjöldin út af því þau gjöld komið fram, alþjóðamál hærri útgjöld meiri umsvif, svo upplýsinga og kynningamál eru lægri, hérna stjórnbís, hækkar álitið, skátamót þetta náttúrulega út eins og nefna og svo er þarna skátaþing aðeins lægri kostnaðar af því það var í bænum síðast ár, endurfundir skáta, þau halda sér bara sínu róli þarna, ungmennaráð, kostnaðar vegna þeirra. Svo afhending forsætismerkis, við vorum náttúrulega með 2 forsetamerki og tölvur kostnaðar í heiðursmerki og annað slíkt. Og svo erum við náttúrulega búin að vera með hringferðina, þar er rekstur sem út af henni, rúm 400.000 og svo er þarna annar kostnaður sem er krím samstarfið við fyrirgefs súrrealismin og eitthvað annað slíkt.
Þannig já, ef við förum svo á síðustu glæruna, þá kemur þetta aðeins betri ljós þessi breyting sem ég er að segja að nú er veruleg hækkun í styrki til skátastarfs af því að nú er þetta styrkinni frá grænu sem fóru áður til læknar og launum koma þarna inn núna. Við erum að selja út skrifstofuþjónustuna, þannig að það kemur inn þarna og svo erum við þarna með aðrar tekjur. Svo erum við með skammtímakröfur, það er bara þess að hefðbundna viðskiptamenn og svo skátasjóðalöfur og berins skuldar okkur og svo koma skammtímaskuldir okkar sem eru þá ógreitt vegna styrktarsjóðs skáta, ógreittunar starfsmanna sem eru bara launatengd gjöld, staðgreiðslu og fleira og já, það er svona nokkurn veginn komið svona minni hálfu. Þannig að ef þið hafa eitthvað spurningar, hvað hafa þau mikinn tíma, Jón? Takk fyrir þetta, Halldóra. Ég vil benda líka á að framkvæmdastjórinn er í salnum og ef að sé einhverja svona bara pælingar að þá er líka bara að ræða við framkvæmdastjórann eða aðra í kaffilíum svoleiðis. Við erum eftir tíma, þannig að ég ætla að biðja fólk í mælendaskrá að koma þá með svona allan að vanda spurningarnar og vera stutt og mjög hnitmiðuð. Það er ein spurningur úr rafrænum þátttakanda. Ég ætla að taka mælendaskrá. Það er ein spurning á rafrænum þátttakanda. Er einhver fleiri? Kópar, ég sé ykkur, ég sé klakk. Benda líka á framkvæmdastjórinn hérna, Hrumbúar. Þá ætla ég að loka mælendaskrá. Það eru 4 á mælendaskrá. Ég ætla að byrja á þeim aðeins sem eru á netinu. Ég ætla að byrja að taka alla spurningarnar og fá síðan Halldóru til þess að loka þeim. Spurning frá rafrænum þátttakanda, gjörðu svo vel. Sæll, ég myndi vilja vita fjölda stöðugilda þá skráð hjá bandalaginu núna. Þessi 300.000 króna hækkun, kostnað stjórnar BÍS og svo hver fer með stjórnina á skátasjóði Laufeyjar og ég náði ekki hinu nafninu þar sem það var talað mjög hratt. Ok, ég skal svara. Nei, býtaði, Sandra, ég ætla bara, ef þú getur hnýtið bara hjá þér spurningarna. Já, ég er að gera mitt besta, ég er bara með pínu Alzheimer light, þannig að... Fjöldi stöðugilda, 300 króna hækkun á kostnað stjórnar og hver er stjórn styrktarsjóðsins? Það voru 3 spurningar hér. Síðan er það Kópar. Halló? Já, skákfélagi Kópar. Við erum að tala síma og póstkastar hægt á því að græða skátar eða hægt að taka þátt kostnaðum og helminginn af kostnaðum okkar við síma og póstkastar. Við erum að hækka öðrum kostnaði. Við talaðum að hann væri greiðslur til Póst og Fjar vegna einhverja prísuna sem við erum með. Af hverju hann samt að hækka rúma 500.000 eða 700.000 og að lokum spyrja annan kostnað í gjaldfæðinum í stíl 15, hvað veldur því að hann hækkar milljón milli ára? Það er 15. Ok, svo við byrjum bara á þessum konum nokkur spurningar, Halldóra. Tökum þær bara á svörum þeim og síðan tökum við Hrumbúa. Við erum núna, sem sagt, fram að 1. júlí vorum við með rúmlega 9 stöðugildi hjá BÍS, en svo eftir þessa breytingu þá eru þau 7 núna. Stjórn skátasjóðs Laufeyjar og berins er þannig samsett að í stofnskrá sjóðsins kemur fram að skátahöfðingi er stjórnarformaður og svo eru í sjóðunum Ylva Garpsdóttir og Heiðar Oddsson. Og eftir minni bestu vitund þá hefur stjórn verið skipuð af stjórn BÍS en þið leiðréttið mig bara ef það er ekki rétt hjá mér. Hækkun og kostnaði við stjórn, ég er ekki alveg 100% með nákvæma skýringu en ég get flett þessu hérna upp ef ég hef tíma hérna. Ég þori ekki að fullera alveg nákvæmlega hvað það er en ég er að skaleita. Sjá hérna. Ég get í fljótu bragði alveg svarað, þú veist, ég þarf þá að bera saman kostnað milli ára, spurning hvort ég vilji að ég eyði tíma í það núna. Þetta er basically bara gagnafyrir spurning í fjárhagskerfi sem þarf að bera saman, er fullnægjandi fyrir þig og fáið bara að fjármálastjóri hringi þig eftir þingið, Eva? Ég vil fá bara það sem byrtu opinberlega, ekki bara ég einn fái síntalið. Nei, þetta er það sem byrtu opinberlega eru náttúrulega ársreikningar BÍS. Þarna er raun og veru þarf að bera saman bara allt sem er bókað og lykla milli ára sem getur náttúrulega verið 10 eða jafnvel 100 lína ef þetta séu lítill kostnaðir. Það er bara eðlilegt allir fá að sjá þetta. Ég veit kannski Halldóra, bara svona því að við erum að skáta þingi núna og
beini kemur raun og veru mjög dítilegra, getur þú sagt bara svona almennt hvað svona brjóstuti segir að í hverju líklegt að svona helstu kostnaður undir þessum liði fellur og hvað Mér hafi finnst aukast? bara mjög líklegt að þetta tilheyri út af hringferðinni að stjórnarmeðlimir voru að fara í hringferð og ég held að þetta teljist til þess en ég þori ekki að fullyrða það. Mér finnst, ég verð að viðurkenna það að ég man ekki alveg nákvæmlega allan kostnaðinn á hvern einasta lykil en ég á bara dálítið erfitt með að svara því ég vil geta staðið við það sem ég segi. Já, ok, telli brjóstutið en annars þetta bara dálítið svona gagna fyrirspurn sem að þarf að fara í og í smá svona greiningavinnu sem að kannski erfitt að koma með akkurat hér. Síðan var það frá kópum, símakostnaður og fjarskipti. Já, varðandi símakostnað þá var það þannig að grænir skátar greiddu borðsíma fyrir BÍS og nú eru þeir hættir að gera það og það það sem að kostnaður stendur út og þú nefndir svo annan kostnað sem ég sagði að við hefði verið Póst- og fjarskiptastofnun og það líka annað, annar kostnaður í bókhaldi almennt rusllykill fyrir fólk, fyrir þá sem að vita það ekki. Rusllykill, þá meina ég með það bókaðir hlutir sem erfitt að setja á aðra bókhaldslykkla og inn í þessu fyrst og fremst Póst- og fjarskiptastofna og stofa og svo þarna þvottur á dúkum og annað slíkt sem meðal annars bara vegna viðburða á vegum BÍS og slíkt. Þetta fullnægjandi svar? Var það svona þjónustugjaldi fjarskiptastofnun? Já, þetta var verið að spyrja hvað þetta væri, annar kostnað væri og ég að svara að þetta kostnað við Póst- og fjarskiptastofnun út af einhverja rása sem við erum með og þetta þvottur og dúkum og annað slíkt. Og þetta svona lykil sem raun og fellur alls konar á sem erfitt að finna stað annar staðar. Já, býttu, leið mér aðeins að svara þér. Það eitt sem ég gleymd að nefna að við náttúrulega bandalagið að borga virðisaukaskatt og við erum að bóka þarna að því við erum með blandaða virðisaukaskatt og þá erum við að bóka líka blandaða virðisaukaskattin þannig að 700.000 af þessum kostnaði sem raun og vera hækkunin gjaldfærsla vegna blandaðs virðisaukaskatts. Það svarið. Það svarið sem við erum að leita að ég bara þurfti aðeins að fletta upp til þess að sjá hvað þetta væri. Það er svarið. Já. Í öðrum kostnaði, í félagsstörf, þetta má ég sjá, ég ætla að fá að skoða þetta. Svo nefnilega annað sem ágætt að þið viti að ég á stundu pínu líka erfitt með að skoða þetta því að endurskoðandi setur þetta upp, þetta svo oft samansafn af lyklum. Þannig að það stundu pínu flókið að geta svara nákvæmlega fyrir hvað eins og þarna áðan. En ég með nótur hjá mér og þetta Krín og þetta samstarf við Rauða krossinn út af einhverjum degu fyrir Úkraínu. Þetta surrealismi, viðburður sem var. Já, það það sem ég búin að nótura hjá mér hérna. Þetta fullnægjandi Kópar. Takk fyrir. Ok, þá ætlum ég að gefa klakk orðið. Mjög greinagóðar og stuttar spurningar, on the point. Og kannski ein svona leiðrétting sem barst varðandi hvernig skipa stjórnarmenn í skátasjóð Linds og Bering, ég veit ekki alveg hvernig það farið fram en það styrta sjóð að þeir sem að skipa næstu stjórnarmenn og næstu arftaka í stjórn raun og veru stjórnarmenn skátasjóðsins en ekki stjórn BÍS. Það leiðrétt. Kannski bara fundastjóri bendi á að Halldóra leiðrétti mér að oft þetta afrúningar
sem að þetta getur komið þannig að er það ekki rétt, Halldóra? Jú, það bara er akkurat málið. Takk fyrir að svara fyrir mig. Eru þið með einhverja fleiri spurningar? Frá Hraunbúum. Já. Já, fyrirgefðu Villi, þú sagði tölvukostnað undir 15. 13. 13. Já, ok. Bara fínt að vita það. Sko, það sem að við erum að greiða fyrir er að við erum að borga fyrir bókhaldskerfi DK og það fyrir ágætlega mikil kostnaðar í það á mánuði hjá okkur. Við erum náttúrulega með bara töluvert víðtækt kerfi með alls konar fítusum eins og blönduðum vasku hinu þessu og mikla launavinnslu og annað slíkt. Við erum náttúrulega líka að borga fyrir sportaflir sem að félögin bera hluta til svo kostnað af og svo falla náttúrulega þarna líka undir við erum ef það er eitthvað stórtækt tölvumál sem við getum ekki rettað innan hús að þá erum við að kaupa aðkeypta þjónustu. Þannig að ég vona það svona svari spurningunni. Næsti spurning, Sar. Má ég koma með ábendingu fyrir næsta ára að sundurliða hugbúnað versus vélbúnað? Já, en málið er ósköp einfaldlega það að þetta er eingöngu hugbúnaður og viðgerðir því að við gjaldfærum öll áhald og tæki sem keypt eru. Þessi ábending er komin. Mælendaskráa lokuð. Ég ætla að bera seinni spurning fyrir geðu. Skátaþing kostnaður, hvort eðlilegt sé að gjöld á skátaþingi séu þannig að þau séu sem sagt tekjurnar séu gjöldum og hækka verið á skátaþingi þannig að það kom út á nulli eða í plús. Ég veit ekki hvort þessi Halldór eða einhver annar svona meira kannski pólitísk spurning frekar en fjármálastjóra spurning. Hver vill svara þessu? Sveinbúar, þetta fullnægjandi? Þá ætla ég að bera raun og veru ásetning BÍS til afgreiðslu. Ég ætla að leyfa mig að gera það með sama hætti. Er einhver sem óskar eftir nafnleynd? Nei, þá tökum við kosningarnar. Er einhver sem vill bóka að vera á móti? Já. Sædís? Já,
Þetta er þannig að við þurfum meirihluta en við sjáum mjög fljótt að það eru 3 gestir rafrænir. Þannig að ef þetta sé tæft þá getum við farið áfram. En er einhver sem vil vera á móti eða bóka það? Einhver sem vil sitja hjá? Svo er ekki og reikningarnir eru samþykktir. Fundarstjórar, klappa fyrir því bara. Kaffihlé var dagsett tímasett kl. 10:25. Við eigum eftir fjárhagsáætlun og félagsgjald. Við erum cirka korter eftir áætlun, 20 mínútum. En þetta er mikilvægt bara að fara í kaffi og enda líka þeir sem að sjá kaffið búin að tímasetja með þessa tímasetningu. Þannig að við ætlum að fara til kaffihlés og vera síðan mjög snögg og flott með fulla orku eftir kaffihlé. Ég hringi bjöllunni eftir 10 mínútur. Takk.
Góða fundamenn, við skulum halda áfram og nú er komið að fara yfir fram tillögu að fjárhagsáætlun fyrir bandalagið og það er Halldóra sem að gera það. Gjörðu svo vel. Já, komið aftur sæl. Það vantar svo að setja þarna fjárhagsáætlunina upp á skjá. Já, til að félagsgjaldið fyrst. Já, eru allir tilbúinir? Ég sé náttúrulega ekki neitt hvað er að gerast, þannig að ég vona að sé bara að þið sestir niður og tilbúinir. Já, þetta er klárt, þetta er komið upp á skjáin. Allt klárt, flott. Tillagastjórnar félagsgjaldi BÍS 2026 til 2027. Við lagtum til að það hækki úr 700 krónum í 750 krónum fyrir hvern starfandi skjá með starfsræð 2026-2027. Vill ykkur ræða þetta? Svo er ekki, vill einhver fara, jú, það er á netinu. Er ég komin með orðið, eða? Já. Þetta er klart. Já, ef ég komin með orðið, Eva Íris afbúin aftur, er hluti af þessu sem að fer í til Vagnfossum, eða er það til þetta? Það er bara að greita BÍS. Já, en rökkunum... Já, það er inn í þessari tölu. Það er inni, og hvað er það stór hluti af þessari tölu? Hvað er það stór hluti af þessari tölu? Það sveiflast nú aðeins milli ára vegna þess að Vossum og Vaxur stundur svolítið seina að rukka. Þannig að ég er bara að vera viðkynna það að ég er ekki alveg með töluna, en ég skal koma með hann fyrir þig. Það er ekkert mál. Frábært. Takk fyrir. Já. Eru fleiri? Svo er ekki, að þá ætla ég bara að bera þetta undir atkvæði þess ef einhver á móti, þá er samþykkt að árgjaldi verði 7. Hvað er það mikið? 700 krónur. Þetta var lélegt. Nú já, þá er að næsta liðið dagskrá, það er líka hún Halldóra, það er samt við fjárhagsáætlun bandalagsins.
og eins og ég nefndi við yfirbragð ársreiknings þá gerðum við breytingar til þess að auka stöðugleika í rekstri BÍS og minnka sveiflur og sem sagt auka gagnsæi og fyrirsjáanleika. Þannig að það er hægt að vera með þessa þjónustusamninga. Starfsmenn dótturfélaga núna orðin starfsmenn þeirra en ekki starfsmenn BÍS og þjónusta sameiginlegra starfsmanna, bókhald, skrifstofukostnaður og annað slíkt rukkað sérstaklega. Og þetta hefur þau áhrif á fjárhagsáætlanir miðað við rauntölur 2025 og árið 2025 að tekjur aukast, þar sé að félagsmál aukast við styrkinni koma þar inn og aftur á móti að þá aukast gjöldin á móti af því að við erum ekki lengur að í raun og veru lækka launakostnaðinn þessar upphæðir. Þannig að núna á fjárhagsáætlun BÍS raun og veru bara endurspegla rekstur BÍS, það er engin skátamót sem farin í gegn, það er ekki neitt. Þannig að þetta bara vera rekstur skrifstofu og ekkert annað. Við gerum ráð fyrir eins og áður að fá ríkisstyrk og hann hefur hækkað í gegnum tíðina svona annað ár cirka 1–2%. Og við gerum ráð fyrir að hann hækki 2% árið 2027 en 1% 2026 því að ég náttúrulega veit þá upphæðinu þegar. Félagsgjöldin, þau haldast bara svipuðu róli, þau hafa verið svona haldið í náttúrulega hluti af þessu kostnað og sportafli sem verðtryggður og kemur þannig til okkar og svo vorum við náttúrulega að hækka félagsgjöldin upp í þennan 750 kall. Húsaleiga hækkar verðbólgu og félagsgjöld, félagsmála þau hækka örlítið milli ára milli 2027 og 2026 en þau eru að hækka og hækkuðu árið 2025 vegna þess ég búin að útskýra margoft að breytingarnar nú koma, þessi niðurgreiðsla á launum kemur eins og styrkir í staðinn en aftur á móti þá hækkar í raun og veru milli 2025 og 2026 bara 2 milljónir því að styrkir frá Skáttasjóði Laufeyjar og Berens eru líka lækka á móti. Svo koma þarna inn aðrar tekjur og þær eru að aukast vegna þess að þarna falla þá undir svo. Og núna milli 2025 og 2027 hækka þá tekjur 8% og svo þá 2% milli 2027. Ef við lítum svo á gjöldin að þá gerum við ráð fyrir 4% hækkun 2027 á félagsmálum og þau lækkuðu hins vegar milli ára núna 2026 og 2025 af því að þarna að fara núna út leyfarnar sem síðustu skátamótum þar að segja Krín fer út, alþjóðamál verða lægri þannig að núna 2026 og 2027 og svo náttúrulega bara 2 afhendingar á forsetamerki og svo afmæli skátastarfs á síðasta ári. Áhrifum að því falla út. Laun munu aðeins draga saman núna milli 2025 og 2026 þar sem að við erum með starfsmenn sem að fara í launaleysisorlof og þessi þátttaka dótturfélagi launum BÍS fellur alveg út og færist undir liðin eins og ég sagði félagsmál í formi styrkja til skátastarfs. Húsnæðiskostnaðurinn hann hækkar örlítið og við erum líka ætlum að fara í smá viðhald núna þessu ári 2026 og 2027. Gjaldfær fjárfesting hækkar bara verðbólgu. Þarna fellur undir kaup á skrifstofúsgögnum, tölvum og öðru slíku af því að þetta barst hann í tala áðan. Þetta er ekki softwarebúnaður, hann fellur undir stjórnunar og skrifstofukostnað. Og skrifstofustjórnarkostnaður hann lækkar milli 2025–2026 þar sem markaðskostnaðurinn við hughrifherferðina fellur út. Og afskriftir standa svona mestur í stað milli ára en gætu þau lækka kannski örlítið eða fer náttúrulega eftir hvernig markaðurinn þróast það náttúrulega svolítið óvissa í gangi með það. Þannig að við erum að tala að árið 2026 að þá hækki gjöld 7% en tekjur 8% og svo hækki gjöld 3% 2027. Þannig að við ætlum að vera með örlítið tap á rekstrinum fyrir fjármagnslega afskriftir bæði árið 2027 og 2026 og svo gerum við þá ráð fyrir að komi fjármagnstekjur og gjöld á móti þannig að við ætlum að loka félaginu bara að rétta núlli sem náttúrulega bara í samræmi með hlutverk og tilgang félagsins. Þannig að þetta svona það sem ég vildi segja svona í stuttu máli.
Nú er semst orðið laust og ég ætla að biðja hérna þá sem að vilja taka til máls að gefa upp, og það er Kópar og Klakkur og svo á streyminu. Við byrjum bara á streyminu, takk fyrir. Heyrist í mér? Sæl eftir Eva hérna í Árvogum. Sko, félagsgjöldin, hvað er undir þeim lið? Og ég kom bara með þær allar, ég er með 4 spurningar. Ég skal svara það bara. Félagsgjöld eru þessi 750 krónur pluss hérna hlutdeild hérna félagi sportaflur. Ekkert annað. Ok, síðan hvað eru það að horfa á mörg stöðugildi át frá þessum 87 milljónum? Við höfum verið að horfa á 7. Ok. Í hvaða viðhald á að fara? Því að nú erum við bara hann hinum mínum húsinu og við höfum ekkert frétt. Við ætlum bara að gera viðhald innan hús, bara eðlilegt viðhald. Mála og sæna til og svoleiðis. En við ætlum bara mjög gott að það sé verið að horfa á að reka bandalagið á 0 en ekki í hagnaði. Þannig ég ætla bara að hrósa með það. Við erum alltaf að bara bæta okkur og viljum auka gagnsæi og annað slíkt og þannig er skátamót tekur bara allar sveiflur sem að myndast af skátamótum og annað slíkt. Þetta er bara í samræmi við tilgang og markmið félagana. Einhverja fleiri? Vantar ekki einu frá þér í viðbót? Það er ekki 4 spurningar? Komið, ok. Já, komið. Ok. Takk fyrir þetta. Þá er komið að Kópum. Gjörðu svo vel. Þór, skátafélagi Kópar. Ég er með 2 spurningar, einu varðandi félagsgjöldin. Skildi ég þið rétt að ástæðan fyrir því að þau hækka eða tvöfaldast þarna milli ára er vegna þess að sé verið að færa einhverja styrki til? Nei, ekki félagsgjöld. Málið var það í fyrra og þá var bara þannig að ég fekk bara misskildi leiðbeiningar sem ég fékk þannig að það var verið að rukka aukalega fyrir Vossum og Vax. Það var ekki inn í 750 kallinn heldur að rukka ofan á það. Þannig að það þurfti að endurgreiða og þið í Kópum og allir fengu endurgreiðslu á Vossum og Vax gjöldunum fyrir, ég man ekki, 2024, 2023 og mögulega 2022 og þess vegna sjálfsögðu lækka gjöldin af því að það hefur verið endurgreiða aftur á baki tíma. En svo náttúrulega komast við aftur að eðlilegt ról núna 2027 og 2026. Þannig að þetta er bara hlutdeild félagana í sportaflikostnaðinum og svo er þetta þessi 750 kall sem er bara að reikna út frá hausafjölda í félaginu. Ok, það var einn aðspurningu, það var meðan að taka dótturfélagi Launubís eftir út. Þú talaður áðan að dótturfélagi taka ekki beina kraftningur, heldur greiða útsenda vinnu. Nei, ég skal útskýra betur fyrir þér, sko. Dótturfélagin taka, eina dótturfélagi sem er núna, það tekur ekkert dótturfélag þátt í launakostnaði. Starfsmenn dótturfélaga eru núna, þeir sem sinna verkefni fyrir dótturfélag eru starfsmenn dótturfélaga og þiggja laun beint úr dótturfélagunum. Hins vegar að þá erum við sem eru sameiginlegir starfsmenn, það er að segja, ég sem fjármálastjóri, Hilda sem bókari og Halldóra sem kynningamálastýra. Við sem sagt það er greitt, dótturfélagin greiða ákveðnu upphæðar mánuði fyrir okkar þjónustu. Og það fer undir aðra tekjur. Ok, takk fyrir. Þetta komið þá að Klakkur næst, gjörðu svo vel. Liðirnir í ársreikningum og í fjárhagsáætlun eru ekki þeir sömu. Þannig að það er rosa rugglegt að reyna að bera það saman og sjá skýringar þá á þegar að skoða áætlunina. Ég var með félagsmál í áætlun eru 40 milljónir, félagsstarfstekjur í reikningum eru 15 milljónir. Þarna
koma styrkir skátastarfsemi sem eru settir aðrar tekjur í reikning og þeir teknir inn í áætluninni. Hægt að fyrir næsta ár að samræða þetta, þannig að rauntölur á báðum stöðum séu þær sömu? Já, það er ekkert mál að gera það, en ástæðan fyrir því að þetta er gert svona er bara að endurskoðandinn hefur verið með ákveðið form á reikningunum og svo erum við með ákveðnar samtölur sem í okkar bókhaldskerfi sem hún vinnur tölunar upp úr og það er ekkert mál að laga þetta. En það sem þú ert þá að velta fyrir þér fyrst og fremst er að í raun og veru það sem þú ert að spá í er þessi félagsmálatala sem er hjá okkur sem er 43 milljónir. Þú ert sem sagt að pæli hvað hún rýmar við í ársreikningi. Það er það sem þú ert að spyrja um. Þetta eru nánast allar tölur í áætluninni. Ég er búinn að kryfja þetta. Þetta er líka skrifstofa stjórnunarkostnaður í rekstrargjöldum. Í ársreikningum þá er gjald fyrir fjárfesting inn í því. Félagsmálgjöld í áætluninni er bæði félagsstarfsgjöld og þjónustu- og markaðsverkefni gjöld í reikning. Þetta er mjög mikið af tölum sem standa saman sem að geta ruglað út alltaf þegar maður er að reyna að bera það saman. En það sem við erum náttúrulega raun og veru að reyna að gera fyrir þá sem eru ekki sérstaklega áhugamenn ársreikninga að fólk geti séð það svona nokkuð skýran hátt í fjárhagsáætlun, í hvað fjármunir eiga að fara, þannig að fólk sem er ekki mjög læst á ársreikninga geti átt að sjá þessu. En ég skil alveg hvað þú ert að fara. Þannig að það er ekkert mál að taka þetta til greina fyrir næstu gerð fjárhagsáætlunar. Góð ábending það. Nú er frá streymin aftur, gjörðu svo vel. Hæ, aftur Eva. Eila svolítið svona áframhaldandi spurning af því sem hann var að spyrja. Ég hraðreikna þetta út frá félagsgjöldum sem eru bein félagsgjöld sem eru þessi 750 miðað við fjöldatölur í ár sem er í áskýrslunni. Þá er það ekki nema 1,4 sem þýðir að félögin er að greiða 2,1 milljón fyrir sportafler. Já. En þegar ég fer inn í ársreikningin þá er akkurat hvergi þessar tekjur, þannig að maður sjáu tekjurnar sem skátafélögin greiða fyrir sportafler. Það er náttúrulega tekið bara saman í samtölum hérna, þegar við vorum að tala um þetta áðan tölvukostnað og þetta fellur, sá kostnað við sportafler fellur undir það. Já, nei, ég er að tala um tekjurnar sem bandalagið fær frá skátafélöginum fyrir nýtinguna á sportafler. Af því að þú ert með það inn í félagsgjöldum þannig í fjárhagsáætlun. Já, þær koma inn í félagsgjöld í fjárhagsáætlunum og eru bókar þar í bókhaldinu sem er alveg valið punktur hvort það sé rétt gert eða ekki. Þannig í raun og veru við lítum bara á ykkar greiðslu frá skátafélögunum, það er bara tekjufært, það kemur ekki til lækkunar á kostnaðinum eða þú ert að tala um það inn í ársreikningnum. Já, en það kemur ekki fram í ársreikningi af þessar tekjur, af því að þú ert með félagsgjöldin 1,4 sem eru þá væntanlega það er bara 7 Nei, manstu, ég hef búin að segja það áður hérna, að þessi 400.000, það er út af þessum endurgreiðslum sem við þurftum að gera í fyrra út af villunni. Þannig auðvitað lækka félagsgjöldin það árið. Það er nettað á móti endurgreiðslan, en nettuð á móti tekjunum það árið. Já. Það er það sem er verið að gera þarna. Þannig þegar við þurftum að endurgreiða út af fossum og vaks, að þá kemur það til lækkunar á félagsgjöldunum það árið. Tekjumegin. Já, ég hefði bara bætt því inn í gjöld, ég hefði gert þetta aðeins öðruvísi. Ok, takk fyrir útskýringuna. Já. Komið, síðasti séns að spyrja eða koma athugasemdir reikningana. Öðru leyti þá beinu við þessum góða ábendingu til stjórnar og þeir sem fara með fjármál bandalagsins að taka tillit til þess að þetta sé skýrt og greinilegt. Er einhver sem fer fram á leynilega kosningu reikningana? Svo er ekki. Er einhver á móti? Svo er ekki, þannig að þá er ársreikningu bandalagsins býðum við, það kemur hérna síðasti séns, fjárhagsáætlun, fyrirgefðu. Já. Ég vil þá taka þetta bara aftur. Já.
Allt í lagi, við tökum þetta aftur. Er einhver sem vill fara fram á leynilega kosningu fjárhagsáætlun? Svo er ekki. Er einhver á móti? Svo er ekki, þannig þá það komið. Þá skoðum við sem að fjárhagsáætlun sé samþykkt. Nú er svo komið átt að vera kaffili en við förum ekki aftur í kaffi. En ég ætla að benda ykkur á það er sem sagt liður hérna eftir undir önnur mál og þeir sem vilja vera með önnur mál svona sem eru undirbúið að gera svo vel að koma með það til okkar þar segja við, þannig við getum raðað fólki í mælindarröð. Það gerir þá fljótar að ágreiða þetta þegar að þeim dagskrárlið kemur. En næst er ályktunum lögð fram tillaga lagabreytingu hjá bandalaginu. Gjörðu svo vel. Það er Þórhallur. Afsakið biðina. Því miður er bara ein lagabreytingartillaga til lögð fram á þessu þingi, þannig að þið sjáum ekki mikið af mér. Ég biðst forláts á því, ég skal gera betur næst. Getum við fengið tillöguna kannski bara upp? Já. Heyriði, í 10. grein laga gagnaskil, þá var hérna fyrir einhverjum árum síðan lögunum breytt og þeim breytt þannig að félögin gátu skila sínum gögnum fyrir skátaþing sem þýddi bókstaflega að þau gátu verið að skila eins og í gærkvöldi bara 19:30 og það er frábært, þú veist, að gefa fólki rúman tíma en vandamáli sem að kemur upp í kjölfar á því er að fyrir vikið hefur skrifstofan ekki mikið rými til þess að fara yfir gögnin og fletta upp sakavottorðsheimildum og þess aftar. Því að þau eru, þó þessi róli núna, þá er rosa mikið að gera hérna svona síðustu mínúturnar fyrir þingið. Þannig að tillagan er svo að við bökkum aðeins tilbaka og segjum að gagnaskilin séu 2 vikum fyrir skátaþing. Þannig að já, þetta er í eðli sínu frekar einföld breyting en hún náttúrulega hefur sjálfsögðu víðtæk áhrif á félögin því að maður þurfa þá að vera fljótari að klára sín mál. Takk. Já, afsakið, ég skal bara lesa. Sjáu þarna rauðatextan, aðilar að BÍS skulu fyrir skáting árlega hafa greitt félagsgjald fyrir starfsás og standaskil á gögnum og tillagan er að textin verði aðilar BÍS skulu minnst 2 vikur skátaþing árlega hafa greitt félagsgjald fyrir starfsást í bíl og standaskil á gögnum. Takk fyrir. Takk fyrir þetta. Vill einhver ræða þessa tillögu? Það gefur sig enginn fram, þannig að þá berum við þessa tillögu undir atkvæði. Er einhver á móti því að það sé, er einhver sem vill fá leynilega kosningu? Svo verðist ekki vera, þannig að er einhver á móti þessari tillögu? Það er einn á móti, en það dugar ekki, þannig að hún telst samþykkt þessi tillaga með Þorra greitt atkvæði allavega hana.
Þá er komið að ungmennaráði að koma með ályktanir sínar og ég ætla að biðja ykkur að vera svona frekar svona, gefa ykkur þann tíma sem þið þurfið en ekki vera með málalengingar. Er það hvað? Ég er að gera villisögu, ég var ekki með blað hérna, það er ályktun frá Nuðís, gjör svo vel. Já, góðan dag. Ég því miður ekki Unnur Líf, en ég ætla að gera mitt besta hérna til þess að lesa smá texta sem hún sendi á mig. Já, Rafnar Friðriksson heiti ég, Skjöldungum, vættaskáti í Skjöldungum. Ég byrjar að kynna mig sem, allavega. En já, ég ætla bara aðeins að lesa þennan texta sem hún Unnur sendi á mig varðandi þessa þingsályktun. Fyrir mér snýst þessi tillaga að gera sem mest úr táknrænu umgjörð skátastarfsins. Öll aldursspil bera heiti sem hluti af táknrænu umgjörð nema elsta og breiðasta aldursspilið. Skátahreyfingin eflir unga einstaklinga og hvetur þá til dáða. Áherslan okkar í starfinu alltaf á að byggja betri heim fyrir þau sem á eftir okkur koma. Skátastarf á að vera æska, ævintýralegt, skemmtilegt, krefjandi og aðgengilegt. Og með því að breyta nafninu á eldri skátum þá klárum við að gera táknrænu umgjörðina að minnstakosti ævintýralega og skemmtilega. Ástæðan fyrir því að ég legg til vættaskátar en ekki eitthvað annað vegna þess að það passar vel inn í umgjörðina sem fyrir og vegna þess að orðið vættur nær frekar vel yfir öll þau fjölbreyttu störf sem fullorðnir sinna í skátastarfi. Vættir geta verið mjög ólíkir og auðvitað viljum við alla góða vætti í okkar raðir. Góðir vættir vernda, styðja, hvetja og nýta krafta sína til góðs, eins og við gerum í starfinu. Sumir vættir sjást sjaldan en gera nauðsynlega vinnu bak við tjöldin. Aðrir eru fremstir í fylkingu og láta til sín taka og enn aðrir eru með í öllu og tryggja farsæld og frama eða styðja við frá hliðarlínunni þegar þarf á að halda. Mér finnst heitið vættaskátar mjög lýsandi fyrir þau fjölbreyttu hlutverk sem fullorðnir hafa í hreyfingunni okkar og líka miklu skemmtilegra en að vera bara eldri. Já, en þetta var textin frá Unni og nú bara aðeins frá mér sjálfum. Ég bara mjög samlað þessu. Ég verð að segja það, þegar ég fekk þennan fjólubláa klút þá vildi ég ekkert nota hann. Ég fannst þetta, ég bara vildi ekki samþykkja þetta, ég væri orðin einhver eldri skáti og mér finnst þetta bara frekar leiðilegt. En eftir að þetta skemmtilega nafn kom þá finnst mér mun skemmtilega að nota þennan klút og ég bara byrjar að kalla mig vættaskáta, en ég allavega, hvort sem að þetta sé nafnið sem við notum eða eitthvað annað, þá finnst mér allavega að það ætti að vera eitthvað skemmtilega nafn yfir skáta eldri en 25 ára. Takk fyrir mig. Ég held við lítum á þetta sem bara samþykkt að skátaþinginu. Þetta spennandi og fallegt nafn. Nýtt aldurskeið í skátunum. Ég nú eldri skáti og kallaði gildi skáti núna því að lét mig hafa að ganga í skátagildi eða samt í georgsgildi heitaður líka. En það önnur mál. Þá erum við nú komin á áskoranirnar frá ungmennaþingi. Er ég ennþá að hlaupa yfir? Breytingar og reglugerð hérna. Breytingar og reglugerð hérna. Það ekki búið að svipið þér? Það er búið að hætta við það? Já. Er það ekki rétt hjá okkur að það var hætt við breytingar og reglugerð? Já, þannig ég á réttum stað. Þannig að við skulum hérna fá þá frá ungmennaþingi. Gjörðu svo vel.
ég byrja eða? Já, góðan daginn, gott fólk. Við erum hér sem ungmennaráð BÍS, nýkjörið, og ég heiti Sigrún. Ég heiti Lára. Og ég heiti Una. Og við áttum ekkert að vera að kynna þetta, en enginn úr gamla ráðinu er hérna, þannig þið fáið okkur. Takk fyrir. Og við erum að kynna áskoranir sem að komi frá ungmennaþingi og við erum bara að koma skoðunum unga fólksins til ykkar, já, á framfæri. Þetta byrjaði. Ok, fyrsta áskoranin er að búa til lista yfir hvaða færnimerki skátar hafa lokið við út af þegar þetta er til starfsráð BÍS og ungmennin voru að kvarta að þau eru að gera sömu merkin aftur og aftur eins og bara ég hef gert leiklistamerki 4 sinnum. Þannig það væri geggjað að hafa bara svona, þú veist, rafræna bók eða bara bók. Það sem maður getur svona, þú veist, haft bara lista yfir öllum merkjum sem hefur gert. Líka bara svo að foringjar vita hvaða börn er að fá hvaða merki. Þetta er bara svona góð leið til að halda utan um merkin í staðinn fyrir að eru bara inn í einhverju skúffu. Og já. Og til að útfærslu er einmitt lítil bók eða rafrænt eyðublað á skátarnir.is. Þarf ég að segja eitthvað meira? Já, þetta er fyrsta. Hvað maður að klappa? Wow, ég gerði eitthvað. Er það næsta? Ok, næsta er ungur skátakór út af í skátakórnum núna er ef við myndum við lækka meðalaldurinn 25 ár. Þannig, og við viljum hafa bara kór þar sem við getum hist og lært, þú veist, öll gömlu lögin út af, þú veist, það kunna allir bara sömu lögin, Kveikjum eld og Bakpokinn, en það kann enginn upp til fjalla eða gömlu lögin. Þannig að væri geggjað að hafa bara staða sem líka fólk sem eru áhuga á tónlist en getur kannski ekki farið í nám, það hefur ekki tíma eða eitthvað. Þannig geta komið og bara hist og sungið saman og það er gaman. Já. Og já, tillögan er hérna, fundir 2 sinnum á mánuði, það sem við sungið saman. Ok, næsta. Er ekki bara ganga vel? Ok. Þetta er betri skátaskyrtur og buxur. Út af, já. Já, við erum ekki alveg sáttar með skátaskyrtuna og okkur líður ekkert alltaf vel í henni af því að hún er ekki alveg sniðin fyrir mann. Hún er alltaf svona kinda funky á manni. Hún er svona, maður er svona að skátaskyrta, maður er alltaf að girða hann ofan í og hún er svona alltaf að fara upp og niður og eitthvað. Þannig að við viljum þykkri skyrtur sem eru einnig stílmeiri og það myndi hvetja okkur til að nota þær oftar svo hún myndi ekki sitja svona mikið inn í skáp og við getum notað hana í skátastarfi meira og við værum líka til að fá buxur, bara útivistarbuxur eða einhverjar buxur sem myndu fylgja skátabúningnum og já, það er bara áskoranin og við erum bara á BÍS og okkur til þess að vinna saman við að gera betri skátaskyrtur og skátabúning fyrir okkur. Já. Næsta áskorun. Þessi áskorun er á félagskonungja og til þess að eiga í meiri samskiptum á milli félaga og bæta gæðin í skátastarfi. Þannig að ungmennaþingið vildi að samskipti á milli skátafélagi myndi vera meiri og samstarf á milli skátafélagi veri meiri og fleiri. Þannig að fólk getur deilt þekkingu og lögum og hefðum og við getum notið skátastarfsins betur saman en ekki vera alltaf sitt hvorum félögunum og maður þekkir ekki, sérstaklega líka í yngri skátunum, að þau þekkir ekki mikið önnur krakkar úr öðrum félögum. Já. Líka bara eins og, þú veist, við í Garðbúum, við lærðum að súrra á ungum aldri, þannig ég er bara, þú veist, ég myndi ekki segja þessi góð að súrra en ég er alveg góð að súrra, skilur. En þú veist, eins og sumir vinir okkar, þau kunna ekkert að súrra og við þurfum að kenna þeim að súrra. Og líka eins og stendur hérna, þá er æsbor mikið að gera skildi, en landnemar mikið að syngja. Þannig hvað ef að landnemar vilja gera skildi og æsbor vilja syngja?
Já. Já. Ok. Næsta er að BÍS og skátastarf sem heild skal einbeita sér meira að lækka verði við viðburði. Og þetta var vel umrætt á ungmennaþingi og þau vildu bara að hafa viðburði eins aðgengilega og hægt er og hafa það kosta eins lítið og hægt er og það fer mjög mikil kostnaður í þetta. Sérstaklega þegar maður er í dróttskátaaldri og maður er að fara á jumbo og maður er að fara á maður er að fara á skátasumar og maður er bara farfyllt af viðburðum, dróttkraft, það er bara endalausir. Ég held ég svaf eina helgi heima frá svona janúar til febrúar núna. Og þetta kostar mikið saman yfir árið. En hafa þetta bara eins, aðgengilegt og hægt er. Það er bara kostnaðurinn, veist. Það er áskorunin. Já. Þetta er langt. Senda einfalda fjárhagsáætlun fyrir viðburð. Þetta kom líka fram á þingi og það áhuga mikill skáti vildi sjá hvað hún væri að borga fyrir viðburðin og hún vildi bara að það væri svona birt uppi hver allur peningurinn fer út af því að ef maður er bara eitthvað, 25.000 kall fyrir eina helgi, það er svo mikið, en ef maður sér að þetta er fyrir gistingu og þetta er fyrir mat og þetta er fyrir, bara það sem er dagskrána, þá mun maður vera bara, ok, þetta er alveg reasonable. Þannig að myndi bara hjálpa líka fólki að tíma fara á viðburði og það held ég að sé bara megin rökin. Ok, og til að útfærslega bara lítið skífuritt það sem kemur fram. Okay. Nei, það er 2. Áskorun 7. Ungmennaráð ætti að halda formlegan dagskrárlið næsta ungmennaþingi sem snýst fræðslu lög BÍS. Þetta var til okkar og þetta var bara út af, sumir hélt að lög BÍS væri að skáti er heiðarlegur, skáti er traustur. Þannig þetta væri bara að fræða fólk lög BÍS og þannig að gæti komið með góðar lagabreytingartillögur og áskorunir og gæti bara haft áhrif á skátastarfið. Já. Okay. Og áskorun 8 er einnig til okkar og það er að leggja meiri áherslu á aðra vettvanga en viðburðahald til að stuðla að markmiðum sínum. Ég held að þessi skáti var bara eitthvað, vildi að við myndum fræða fólki meira. Í staðinn fyrir að vera bara að halda viðburði, að við myndum líka halda fræðslur, það ekki? Jú. Og þá myndum við ekki bara, eins og sumungumar að hafa bara haldið einn viðburð yfir allt kjörtímabilið, en núna myndum við halda þá bara kannski einn stóran og nokkra litla til viðbótar. Með fræðslum, lögin í BÍS, eins og kom fram áðan. Já. Takk fyrir þetta. Þetta voru margar og miklar áskoranir. Þið þurfum ekki að kjósa með þær en því þetta er áskoran til stjórnar en ef einhver vil segja örstutt þessar áskoranir eitthvað að þeim, þá er það opið núna örstutt. Þú ert frá hvaða félagi? Fossbóður, gjörðu svo vel. Halló, Ari heiti ég og ég er fossbúi en einnig er ég líka matreiðslumaður á Úlfljótsvatni. Þegar kemur að kostnaði viðburða vil ég benda á að við eigum Úlfljótsvatn og bandalagið þarf alltaf að borga fyrir kostnað Úlfljótsvatn sama hvað nema að við viljum selja það sem að
eflaust viljum við ekki gera. Sem þýðir að það eru auðir mánuðir og vikur eða helgar á Úlfarsáni. Það sem ekkert að gera, en væri mögulega hægt að semja Úlfarsá að halda viðburði þá og lækka því kostnað. Því að við erum alltaf að borga reikningana til að halda Úlfarsáni opnu sama hvað. Góð ávinning þetta. Þá ætlum við að halda áfram með önnur mál og það er einn viðbót, kópar. Þór skátafélaginu Kópum. Ég ætla að spyrja varðandi dagskrá þingsins og þar leiðandi vísa ég þessu til fundarstjóra. Á ekki að ganga frá afgreiðslu ályktunarinnar sem var lögð fram áður en við förum í önnur mál. Já, önnur líf. Jú, það er rétt fyrirgefið. Ég er ekki alveg með á nótunum hérna. Við skulum, þið munið eftir ályktun frá Unni Líf. Við skulum taka hana til afgreiðslu. Er einhver sem að vil fá leynilega kosningu þá ályktun? Það er ekki samkvæmt lögum bandalags að við erum nafnakall. Spurning úr sal. Viljið óska eftir umræðu? Vill einhver taka til máls? Já. Það er enginn sem vil tala þetta. Þá skulum við líta á þetta. Er einhver sem er á móti þessari ályktun nákvæmlega? Svo verðist ekki vera. Þá teljum við þessa ályktun samþykkta. Ég heiti Hulda hérna hjá Radíóskautum. Þetta er tvennt varðandi áskorunar frá ungmennaþingi. Annað er varðandi staðið til þess að halda utan um merki. Ég sett inn á Skátar á Íslandi hlekka á dæmi sem einhverjir með skilst hjá Vossum hafi búið til fyrir einhverju síðan sem heitir Scoutpass, sem ég kann ekki alveg að nota en það ávist að vera hjálplegt í þessum málum. Það er hægt að kíkja á það. Og hitt er varðandi skyrtuna á skátabúningin. Hver sem við breyttum þessu fyrir nokkrum árum með reglugerðina skátabúningin, má í rauninni gera sína eigin skátaskyrtu svo lengi sem hún er blá og með 2 brjóstvössum. Við getum kíkt á reglugerðina en það má vera, geðveikt þykk skyrta ef þið eigið bláa þykka skyrtu með 2 brjóstvössum og svo framvegis. Þetta er ágætt ábending. En nú ætlum ég að gefa samt við önnur mál, samt við græna skáta. Það er frá landnum. Komið sæl. Siggi heit ég og er verkefnastjóri Grænna skáta. Grænir skátar eru fyrirtæki sem við eigum, skátarnir eiga, okkar fyrirtæki og það er mjög auðvelt að vera stoltur af því. Grænir skátar hafa verið starfandi síðan 1989 og eru þar leiðandi orðnir bara býsna roskið félag og eru byrjuð í þessum umhverfisbransa eiginlega löngu áður en það var cool sko. En í dag er þetta félag þetta er svona alvöru fyrirtæki, þetta er okkar lottó og á síðasta ári veltu Grænir skátar 300 milljónir og síðustu 2 ár hafa Grænir skátar verið fengið þá nafnbótina fyrirmyndafélag sem er í rauninni bara vottun á því að þetta sé bara gott öflugt félag og í reksturinn á góðum stað. Næsta spurning er hverjir njóta afrakstursins. BÍS fékk á síðasta ári 45 milljónir í styrk frá
grænum skátum. Við borguðum 10 milljónir í leigu upp í Hraunbæ sem nýtist á í að halda húsinu við og annað slíkt. Það fórum 10 milljónir til skátafélaga og til dæmis eru félögin sem eru duglegust í því á landsbyggðinni, til dæmis hérna á Akureyri, í Reykjanesbæ, Selfossi, að þau eru með marga gáma á sínu svæði og nýta það vel. Flest félög eru með dósagám fyrir utan sín skátaheimili og ef ykkar félag er það ekki, þá hvet ég ykkur eindregið til að hafa samband, fá til ykkar gám og vera síðan dugleg að hvetja ykkar fjölskyldur og bakland til að setja dósir í gáminn ykkar af því að félagið fær sem sagt allavega 2/3 af því sem kemur úr gámnum. En við sjáum allt vesenið. Bíll frá okkur kemur, tæmir gáminn og þið fá bara peningin og reikningin ykkar, gjöf frá Guði, og sem mjög þægilegt. Á síðasta ári greiddum við líka 5 milljónir til björgunarsveita. Sérstaklega á Suðurlandi eru björgunarsveitir víða með dósagáma á sumarbústaðasvæðum og þess að þar og við förum reglulega, tæmum þá og leggjum inn á björgunarsveitina. Síðan fóru 3 milljónir til íþróttafélaga og það annars vegar gámar og hins vegar dósasafnanir og ég kíkjum aðeins betur á því á eftir. Hvað gerum við? Á síðasta ári þá flokkuðum við og skiluðum til endurvinnslunar 26 milljónum eininga af flöskum og dósum og nú með ég segja vá. Vegna þess að þegar þú komin í þetta magn þá það farið að hafa áhrif og öll endurvinnsla gengur út á það að safna einsleitum hlutum saman og koma þeim síðan áfram í endurvinnslu og það nákvæmlega það sem við gerum. Við fáum til okkar þessar dósur og flöskur og allt úr gámunum. Við flokkum gleri sér, áli sér og plasti sér og með því að þetta sé svona vel flokkað þá aukast verulega líkurnar á því að þetta komi síðan alla leið í endurvinnslu og endurnýtingu eftir þeim leiðum sem að hvert og eitt nýtist best. Vel gert. Þannig að þetta að hafa raunverulega áhrif og í þessu magni bara mjög mikið. Til dæmis þá fer frá okkur 12% af öllu gleri í landinu, spáðu það. Annað sem að fara í vita að við erum líka öryrkjavinnustöðar. Við sköpum tækifæri fyrir fólk sem er erfitt með að fá vinnu og erum með 40 starfsmenn með skerta starfsgetu í vinnu allt árið við að gera alls konar hluti, við að flokka í okkur, við að heimsækja fyrirtæki, við að keyra út alla trissur og svo framvegis. Til dæmis það bara skemmtilegt að ég hitti einn af okkar frábæru bílstjórum í gær. Hann heyrnarlaus og hann frá Íslandi. Þannig að þegar við eigum samskipti, sem við eigum bara 10 sinnum á dag, þá gerum við það gegnum Google Translate og ég skrifa á íslensku og það þýðist yfir í finnsku og Marko les. Og svo gerir hann aftur tilbaka og þetta bara svínvirkar og frábær náungi og sinnir sínu æðislega. Ég þarf auðvitað að standa mig betur í táknmálinu. Þegar ég verði honum betur í táknmáli en Google Translate, þá stend ég mig betur. Við erum með 260 söfnunarkassa út allt höfuðborgarsvæðið, Suðurnes, Suðurlandið, alveg í Þjórsárdal, Flúðir, Gullfoss og Geysi og á Akureyri sem Ásgeir og félagar á Höfnum sjáum. Við erum með 500 viðskiptavini í þjónustu. Við förum á hverjum degi
inn í fjöldan allan af fyrirtækjum, veitingastöðum og út allt, sækjum dósirna þeirra, förum með þeir upp í Hraunbæ, setjum þau gegnum vélina, teljum og hlut af hagnaðinum á dósunum fer til okkar og hluti til fyrirtækisins. Þannig að allir græða, þau þurfa ekki að standa inn í vesinni og til dæmis erum við mjög mikið á hótelum, veitingastöðum og íþróttahúsum og svoleiðis aðilum þar sem mikið fer í gegnum. Þannig að ef þið vinnið á vinnustað þar sem við erum ekki að koma, þá er auðvitað full ástæða til að breyta því. Og það að láta okkur endilega vita, grænir@skátar.is. Það sem ég ætla að segja að lokum hérna í þennan hóp. Dósasafnanir það eru of fá félög að keyra dósasafnanir. Við aðstoðum við dósasafnanir, við komum á staðinn og þið mætið með fólkið, þið dinglið, komið með allt dótið á staðinn. Við flokkuðum á staðnum í gler og plast og ál, hendið inn í bíl, þið fara heim 2 tímum síðar, áhyggjulaus, við sjáum að telja og sjáum allt vesinið og leggjum svo bara peninginn og reikninginn hjá okkur. Við gerðum þetta daginn Landnemar, 2 klukkutímar, næstu 200.000. Og það eru íþróttafélög sem að gera þetta bara 2 mánaða fresti og núna næsta árið eru að fara á landsmót og djambori, þannig að það að félögin keyri svona bara 2 tíma verkefni á 2 mánaða fresti, það getur skilað okkur á næsta ári 0,5 til 1 milljón eða meira. Þetta bara skiptir mjög miklu máli. Þannig að endilega hafið þið samband og við hjálpum til. Já, ég held að þetta sé bara það sem við viljum vita. Ef þið viljið vita meira græn skáta, bara endilega hafið samband. Takk fyrir þetta, Sigurður. Þá komum við að Hraunbúum. Hæ, Harpa heiti ég og er í stjórn Hraunbúa og ég er hérna fulltrúi kynningarstjóra vormóts. En við erum að fara að halda 84. vormót Hraunbúa hvítasunnuhelgina sem er núna 22. til 25. maí og þema verður vormóti í vindi, þannig að við bjóðum upp á alls konar veður, það er innifalið í verði. Vormótið er við Hvaleyrarvatn, Hamranes, velli sem flugmódelfélagið Þytur. Við erum í samvinnu við þá, þeir lána okkur flatirnar sínar fyrir mótið. Þetta er rosalega skemmtileg staðsetning. Við ætlum að fá heimsókn frá Rimmugíg sem er vikingafélagið í Hafnarfirði, Bogfimmifélagið Hrói Höttur kemur líka og LARP-félagið. Þannig að það verður nóg að vera og gera. Og fyrir ungmennafélagið þá verður innifalið í mótskjaldi heitur hafragrautur fyrir þá sem vakna á réttum tíma og heitt kakó á kvöldin. Það verður líka kvöldmatur á föstudeginum og skátapartí á laugardeginum og með pulsum og poppi og tónlist og öllu. Þannig að það er margt innifalið, margir kuppar í þessum kassa. Það verður líka rekka og rófur dagskrá. Þannig að bara verið velkomin og endilega komið og prófið búnaðinn fyrir landsmót og svona í sumar. Takk fyrir þetta. Ég ætla aðeins að breyta röðinni hérna að næst er þá fossbúar sem koma hérna og hafa merkilegt erindi. Góðan daginn, ég heiti Telma. Yes, takk! Ég var, áður en við byrjum tvennt. Í fyrsta lagi þá þurfum allir að mæta á aðalfund fossbúa, glærukynningarnar eru geggjaðar. Þó ég segi sjálf frá. Og í öðru lagi þá nýtum við okkur græna skáta mjög mikið og ég mæli eindregið með. Mest megnið á tekjunum okkar kemur frá grænum skátum. En þá erum við tilbúin. Við erum satt að pitcha skátaþingi í Árborg 2027. Takk fyrir.
Það má fara næstu glæru. Já, við erum sagt heimilislaus og okkur vantar eitthvað voðalega skemmtilegt. Þið sjáu hérna forspúðamerki liggur þarna á jörðinni af því að það er búið að brjóta vegginn okkar. Þetta var mjög erfiður föstudagur hjá okkur í gær þegar við keyrðum fram hjá svona 7 sinnum og þetta er staðan. Þetta var staðan reyndar á 5. meira að segja. En já, okkur vantar eitthvað skemmtilegt til að hlaka til. En hann má fara næstu glæru. Takk. Það er sól flest alla daga í Árborg og það syngja fuglar þar mjög oft. Það eru mjög flotti skátar en eins og ég segi ekkert skátaheimili eins og stendur. En ég ætla að útskýra fyrir ykkur ennþá betur af hverju Árborg. Takk fyrir. Staðsetning skátaþing skiptir mjög miklu máli en við erum með endalausa staðsetningamöguleika. 2 sundlaugar, bókasöfn, fangelsi. Við erum með flotta mathöll, það eru það bil 22 veitingastæðir bara á Selfossi. Við reyndar ræddum þetta síðan aðeins betur og samfærðum að þeir séu ennþá fleiri. Það er helling af búðum og 2 nettóbúðir. 2. Þær eru líka nálægt hver annari, það tekur enga stund að labba á milli. Það eru nokkur bakari, það eru hárgreiðslustofur og svo eru þetta ostarennibrautin í sundlaugin á Selfossi. En það má sagði ekki gleyma Pullo og KFC og ég er félagsforingi út af KFC á Selfossi. Ég bjó í bænum áður en að ég varð félagsforingi og hafði ekkert að gera á Selfossi nema elta manni minn. Og það er út af KFC, þannig að við þakkum fyrir það. Og já, heyrðu, það er næsta glæra sko. Heyrðu, glæruna mínar eru miklu flottar í tölvunum minni, ef þið viljið sjá þær þá er þetta ekki að translata alveg nóg vel. En þetta eru svona hugmyndir af staðsetningum og alvöru hugmyndirnar okkar eru að sjálfsögðu Barnaskólinn á Eyrarbakka, Vallaskóli, Stekkjarskóli, FSU og svona. En svo ef að það dugar ekki þá getum við hist á bráðamóttökunni, það er alveg fínt rými þar, timbursalan bæði Húsasmiðjun og Bíkó líka stutt á milli. Bílakjallarinn í Krónunni er sko geggjaður, skátakórinn gæti hist þar til dæmis. Svo eru íþróttahúsin og það er auðvitað hægt að fara undir brúnna, hvort sem að það er til þess að halda skátaþing eða fara í slag. Það er eitthvað sem, þú veist, ég ætla ekki að stoppa ykkur, fattiði. Þess vegna er bráðamóttakan, skiljiði. En það má bara fara næstu. Og svo er það hugmyndir á dagskrá, það eru líkamsræktarstöðar, ég held að við höfum verið að telja þær í gær og vorum komin upp í 9 eða 10 stykki. Af hverju vitum það ekki alveg. Svo er náttúrulega nýji miðbærinn, það er mjög gaman að skoða hann og svo er nýji miðbærinn sem að ég veit ekki alveg hvar en hann er hann einhvers staðar. Það er hægt að stela kókomjólk úr MS, hún er framleidd á Selfossi fyrir þau sem ekki vissu. Það er hægt að kíkja í fangelsið, Keli, gjaldkerinn okkar vinnur í fangelsinu og hann er alltaf til í næturgistingar í vinnunni sinni. Þannig að það er hægt. Svo er hægt að labba með fram ánni en það er stórhættulegt að hoppa ofan í hana. Það má ekki. Við erum ekki búin að tala við björgunarsveitina en við gætum örugglega að redda einhverju svona stuði með þeim. Vonandi getum við skoða nýja skátasvæðið, vorum á fundi á 5. daginn og þau vita ekkert hvenær við fáum það afhent. Það er hægt að slasa svo að fara á HSU, þetta tengist allt skiljiði, HSU, brúin, fattiði, þeir eru komin svona með þetta. Og svo er náttúrulega mikið sléttlendi og stóri hóll sem er ekki stór, þannig að ekki láta þetta gabba ykkur. Hann er vissulega hóll, hvort hann sé stór er hins vegar til umræðu. Þetta gæti til dæmis verið undir önnur mál á skátaþingi 2027. Vá, sjáu þið, heyrðu, og það er hægt að fara á ströndina í Árborg, hérna á Stokkseyri og hoppa á bryggjunni þar. Þeim fannst þetta ekki góð hugmynd þegar ég pitchaði í gær, en mér finnst hún geggjuð. Allavega, yes, þannig að af hverju Árborg? Við héldum skátaþing síðast 2015 og það þótti mjög gaman. Ég var ekki þar en ég hef heyrt að það var stuð. Árborg er nálægt höfuðborgarsvæðinu en líka nálægt Hveragerði og það er gott að taka það fram. En þetta er mjög fallegt svæði, hvort sem það eru á Selfossi eða Eyrarbakka eða Stokkseyri. Og þetta er tækifæri til þess að efla skátastarf alls staðar í Árborg, ekki bara á Selfossi. Þá má fara á næstu. Þannig spurningin er í rauninni, af hverju, sjáu þið ekki spurninguna? Getið þið giskað? Spurningin er í rauninni af hverju ekki Árborg.
en hann má fara á næstu, seinustu. Takk fyrir! Takk fyrir þetta, glæsilega boð. Nú ætlum ég að bjóða Val að koma hér upp að tala Candistec, en þar á eftir kemur Sigurður Viktor Úlfarsson aftur. Komið sæl, heyrist í mér? Flott. Valur Kári heiti ég er úr Skjöldungum og ég er fulltrúi KISK á Íslandi, eða alþjóða skátamiðstöð Vossum í Candistec í Sviss. Ég var svo heppinn að ég fekk að fara þangað seinasta sumar að vera sjálfboðaliði í 3 mánuði og það var ótrúleg upplifun og mig dreymir að fleiri skátar á Íslandi fái sama tækifæri. Það að ég sé fulltrúi KISK eða KISK Ambassador eins og þau kalla það, því það að ég er einhvers konar tengiliður milli þeirra og skátasamfélagsins okkar. Þá er ég að fara að reyna að dreifa upplýsingum frá þeim hingað og ég ætlaði til dæmis að reyna að vera með bás í gær en það tókst því miður ekki, en þið muni vonandi sjá mig eitthvað meira á þessu ári og í áframhaldinu með alls konar upplýsingar og skemmtileg tækifæri. En það þýðir líka það að ef að þið eru með einhverjar spurningar og þið viljið vita eitthvað aðeins meira hvað þetta er, ég ætla ekki að vera með einhverja stóra kynningu hér núna, þá getið þið endilega komið til mín. Ég misti því miður af shout-outinu í gær, ég var á klósettinu, en ég vildi bara koma upp og leyfa ykkur að sjá mig, ég er fulltrúi KISK, þannig að ef þið viljið vita meira þetta frábæra dæmi, endilega komið og tala við mig. Takk. Frábært, þá er það Sigurður Viktor Úlfarsson, gjörðu svo vel. Herri, komið sæl, long time no see. Þetta er nú talar Siggi eftirvinnu. Ég var í KISK einu sinni, það var ekki leiðilegt. Ég reyndar að vera oft verið í KISK, sko. Og einu sinni kom ég þangað og var eiginlega hent út af því að íslenskur hópur hafði verið nokkur dögum áður með hákall. Og forsetudöðumanni bara skellti í lág þegar ég kom og sagði bara, ertu með hákall? Nei, ok, þá máttu koma inn. Það tók 3 vikur að losna við lyktina. En til þess að losna við lyktina þá förum við út 12. til 14. júní 12. til 14. júní helgin eftir dregskátamót. Þá er DS Fimmvörðuháls og þið sem vitið ekki hvar Fimmvörðuháls er alveg neðstur á Íslandi milli Mýrdalsjökuls og Eyjafjallajökuls. Það er skarð eða háls á milli og það er sent Fimmvörðuháls. Og þegar maður lappar upp frá Skógafossi þá fer maður fram hjá fyrst 22 fossum, fer svo yfir svona vað og þá bætast við aðrir 13 fossar og þar síðan gistum við í 2 skálum. Upphaflega þá ætlaði ég bara að panta fyrir skátana í Landnemum, svo voru bara öll pássin laus í skálunum, þannig ég tók hann bara allan. Ég sagði við hljótum að fylla þetta. Og hann fylltist og þannig ég heyrði í ferðafélaginu og sá skáli fylltist líka og það var 2022 og við erum búin að fara 2022, 2024 og núna erum við að fara 2026 og vonandi eftir þetta verðum við búin að fara með líklega svona 80 til 90 dróskáta yfir Fimmvörðuháls. Og
Þarna förum við yfir 1000 metra og yfir 20 kilometra, þannig að dróskátarnir ykkar geta fengið 900 metra hæðamerki eða 20 kilometra stikumerki og þetta auðvitað bara eitt fallegasta svæði landsins, eins og þið sjáið ekki á glærunni hérna, þá er það einmitt yfirlit yfir Þórsmörk og þið getur bara að googla það. Og að þetta hérna byrjar sem föstudaginn 10. fyrir hádegi og þetta er sem föstudagurinn eftir skólalok í grunnskóla. Og þetta er fyrir dróskáta og hérna þannig að þau eru bara að klára skólan og við leggjum að stað sem fyrir hádegi á föstudegi og keyrum austur, leggjum að stað frá skógum svona með hádegisbil, rútan heldur áfram inn í Bása með dótið okkar, tjöld og annað slíkt. Við löpum upp á föstudeginum, tökum okkur bara góðan tíma í það og höfum bara allan daginn, endum í skálunum í 800 og 1000 metra hæð, þetta eru 2 skálar og þar gistum við nóttina. Á laugardeginum þá löpum við síðan svona eiginlega slétt yfir hálsinn sjálfan, milli jöklana og síðan niður í Bása hinum megin. Þarna er, og þetta er mitt, við erum að fara að leika okkur þarna. Og þarna síðan setjapartinn á laugardaginn, þá komum við í Bása, grillum og höfum gaman kvöldið og svo á sunnudeginum þá keyrum við aftur í bæinn og höfum komið við til dæmis í Merkurkeri. Merkurkeri geggjaður staður á leiðinu út úr Þórsmörk, þar sem maður rennur á í gegnum svona helli og fjall og við vöðum upp þessa á eins og villsingar og höfum mjög gaman að því og hérna förum að skoða gljúrabúa og alls konar skemmtilegt. Og þetta er frábært plan, við erum búin að gera þetta 2 svar og það hefur aldrei virkað. Fyrra skiptið þá kom gul viðvörun þetta morguninn og við gátum ekki lagt að stað fyrir seinnipartinn á föstudeginum. Þá voru mætt upp í skála svona milli 2-3 nóttina sem var allt í lagi af því það er bjart allir sólarhringinn og bara geggjað og ennþá flottara sólsetur. Þannig að vera upp á Fimmvörðuhálsi eftir miðnætti í geggjuðu veðri, gorgeous. 24 þá var ennþá verra veður upp á hálsinum. En hins vegar þá gátum við snúið við ferðinni, þá tókum við sunnudaginn á föstudeginum, fórum bara beint inn í Bása með viðkomu í buslinu í Merkurkeri, gengum svo upp frá Básum á laugardeginum, gistum í skálanum aðfarandi sunnudags og niður í skóga á sunnudeginum, þannig að það er alls konar hægt. Mjög skemmtilegt og hérna þessum að geta að einn dróskáta, við hittum alltaf dróskáta á leiðinni og það er Magni og Móði. Vitið þið hverju Magni og Móði eru? Það eru svona fjöll sem eru yngri en þið, sem sagt. Það var eldgos þarna á hálsunum og þá urðu til 2 ný fjöll. Þau eru fædd 2010, þau eru gömul Unu. Og hérna heita Magni og Móði og við löpum fram hjá þeim. Þau eru farin að kólna núna, þau eru kaldari núna heldur en þau voru fyrir nokkrum árum síðan. En mjög skemmtilegt og rúsínunni í pylsuendanum til að styðja við það sem ungmennaráð segir var að hvetja til ódýra viðburða. Að við höfum frá upphafi fengið frábæran stuðning í þetta verkefni frá BÍS, að BÍS hefur tekið að sér að greiða rútureikningana og rútan er 2/3 á kostnaðinu við þetta sem þýðir að verðið er 14.000 sem er ef þið farið inn á heimasíður ferðafélagsins eða útivistar og skoðið sambærilega ferðir þá er það svona 30-50 skall. Ef við værum að borga rútuna líka, þá fær það strax í allavega 30. Þannig að það að vera að fá svona ferð á 14 skall, pluss þið komum með matinn í göngun ásleis, auðvitað bara algjörlega magnað, en það tryggir og hjálpar okkur að gefa sem allra flestum tækifæri á að vera með.
það sem mikilvægt að það fjöldatakmörk. Við komum bara ákveðið mörgum í skálana og rútuna og þess vegna eiginlega alveg öruggt að þetta fyllist. Þannig að skráið ykkur fyrr en seinna. Skráningin opin inn í Abler farið á Markaðstorgi og leitið að Landnemar og þar skráningin í gangi. Og þannig að þetta bara geggjaður túr, frábær upplifun og eins og ég sagti krakkana, þetta ykkar lið, þeir sem þið eru að labba með ykkar jafnöldrar, þetta lið sem þið ætlaðu að vera með í skátastarfi, þið ætlaðu með þeim á djambari, þið ætlaðu vera með þeim í skátastarfi næstu 10 árin, 20 árin, 30 árin, þannig að hafið gaman saman á fjöllum og þetta frábært verkefni í það. Þannig að, Njáll. Kristófer, fyrir já. Okkur hérna þegar við finnst það ótrúlega spennandi ferð og við ætlum að Þroskahjálparorg muni bara dýrka þessa ferð, en við erum ekki vissum að komast með. Hvernig með foringja beitt? Já, foringja beitt. Sko, það var spurt foringja, hvort það þyrfti að koma foringjan með. Sko, við höfum reynt, við þurfum auðvitað bara fyrst og fremst að manna ferðina með góðum foringjum. Og ef að þeir dróskátar sem þið eruð að senda fólk sem þið treystið til að gera þetta sjálf, þá svo sem ekki skýr krafa að þið fylgið þeim, en svo ég horfi yfir salinn, við þurfum bara gott fólk í foringjateymið með hópnum og það aðalatriðið. Við þurfum líka öflugt fólk í Bása, það frábæru Efur hérna sem við höfum verið að skjánum, að þær hafa verið með okkur í Básum undanfarin 2 skipti, algjör snilld og þannig að við þurfum fólk í bæði hlutverkin. Þannig að endilega ef þið hafa áhuga að koma með, látið mig vita en fyrst og fremst viljum við búa til frábært skátastarf fyrir dróskáta. Takk. Það bara að gera það. Góð spurning. Dagga spurði ef félögin vilja borga fyrir foringjarnir sína, hvernig þið skráðu sig þá. Þá bara heyrið í mér og við finnum út úr þessu og peningar alltaf velkomnir. Fleira? Takk fyrir, sjáumst á Fimmvörðuhálsi. Spennandi. Nú hérna, þá komið að Skjöldungum. Hæ, Rafnar Friðriksson Skjöldungum, til að bara hafa þetta örstutt, eða reyna það allana. Ég vildi bara aðeins hafa, kannski áskorun á skátaþing eða bara fá okkur aðeins til að hugsa, við tókum umræðu áðan starfsáætlun, BÍS, en mér fannst við hefum getað gefið okkur aðeins meira svigrúm, aðeins meiri tíma til þess að ræða þetta almennilega því að eins og þið komuð inn á áðan, þá þetta ótrúlega mikilvægt bara við horfum á þetta öll saman og pælum aðeins í þessu hér á skátaþingi af því að við erum að samþykkja þetta, svo getum við ekki verið bara 3 mánuðum seinna býtu, af hverju erum við að halda þennan viðburð eða af hverju þetta að gerast núna, við erum hérna á skátaþingi til þess að ræða þetta og þá erum við að samþykkja þetta. Þannig að ég bara svona skora á okkur og skátaþing til þess að gefa okkur aðeins meira svigrúm í framtíðinni til þess að ræða þessa starfsáætlun betur, hafa almennilega umræðu svo við getum öll verið ánægð með komandi starf. Takk fyrir. Góð ábending þetta. Við förum nú bráðum að hætta, við erum eiginlega komin á tíma aftur, þar sé að við erum búin að
vinna tíma sem við töpuðum í morgun. En það sem sagt, Vífill ætlar að fá að segja ykkur örfá orð, en það síðan getum við fengið að ræða þetta aðeins þessi mál svona vitt og breytt ef að við höfum nokkra mínútur í það. Vífill, gjörðu svo vel. Góðan daginn, Helgi heiti ég og Vífill og Snúður. Ég ætla að gefa mér 1 mínútu. Sem sagt, núna í sumar Snúður að halda 2 mót og ég ætla að nefna þau hérna. Eitt sem sagt sem fyrir drótt- og rekkaskáta sem þá viðeyjarmót sem að halda í samstarfi við Landnema og þetta verður helgina 19. til 21. júní. Ef þið hafið áhuga að sjá kostnaðinn, það skífuritt á meðan og við erum á Bás þarna. Næsta síðan því miður sömu helgi og Fimmvörðuháls en það fyrir róver og vættaskáta. Og þetta líka út í Viðey, þetta bæði ein helgi og við reyndum að gera þetta eins ódýrt og mögulega hægt Ef það hafið spurningar þá erum við Bás þarna, þið sjáuð Högna, hann stendur þarna. Og já, takk fyrir mig. Jæja, einhverju sem að við liggur í hjarta, gjörðu svo vel. Komið sæl, Bjarki úr Klakki. Ég kem hérna aðalega því að ég var búinn að frétta það að hérna þagmælska mín á þinginu væri farin af aldrei einhverjum áhyggjum og áföllum. Þannig að mér langaði bara að segja þetta. Takk fyrir mig. Þeir þegja aldrei þessu klakkarar og klakkur gjörðu svo vel næsta dagskrá. Heyrðu þetta, það klakkur næst. Hæ, ég heiti Hanna frá Klakki og það einn afmælistrákur sem þú að syngja fyrir. Hann Anton Dagur. Svo. Hann 18 ára. Allir samt upp? Já. Upp á stól. Ok. Hann á afmæli í dag. Hann á afmæli í dag. Hann á afmæli Anton. Hann á afmæli í dag. Hann 18 ára í dag. Hann 18 ára í dag. Hann 18 ára hann Anton. Hann 18 ára í dag. Glæsilegt. Við höfum ennþá 5 mínútur. Ef þið viljið segja eitthvað einhver. Ég býð ekki lengi. En næst á dagskráni verður síðan kynning á Smiðjón eftir hádegi. Og þeir sem eru með þær kynningar bara ágætt að gera sig klára. Gjörðu svo vel, þá byrjum við á næsta dagskrálið. Kæri þingheimur, eins og við kynntum á félagsforingjafundi síðastliðnum, þá erum við að fara af stað með smá tilraun í að breyta því hvernig við vinnum stefnu landssamtakanna okkar, eða strategy, ef þið viljið skoða fræðina bak við stefnumótun. Við erum að horfa aðeins til hvernig bæði Evrópu stjórn Vossum og Vax hafa verið að breyta þessu hjá sér. Þar sem stefnan sett fram sem eitt blað, einblöðungur með skýrum markmiðum og stefnu, en að verkþættirnir, þar að segja hvernig við ætlum að ná þangað, að þeir breytast árlega og eru kosið það þá á þinginu. Þannig að vinnan við Smiðjurnar í dag í rauninni svona fyrsta skrefið í að búa til stefnu sem verður vinnuplagið okkar, ekki bara eitthvað svona fjarlæg framtíð eftir 5 ár og svo tökum við stöðuna eftir 8 ár, hvernig gekk núna 2025 sko.
Þannig að við erum núna að fara að vinna þetta skjal eða svona áherslupunktana og svo viljum við fá hreinlega verkþætti sem þið sjáu fyrir ykkur að bæði félögin geti framkvæmt, skátar sem einstaklingar og svo bandalagið á landsvísu. Þannig að á hverju þingi hér eftir þá erum við með sömu stefnuna en kjósum hvað við ætlum að gera á næsta ári á þinginu. Þannig að þingið raunverulega hafa áhrif á hvaða áherslu við leggjum á, hvar við setjum orkuna, starfsmannagetuna, sjálfboðaliða vinnuna næsta árið til að ná þessum markmiðum. Og tökum þannig stöðuna árlega og skátarnir sjálfir og þið þá leggja línuna raunverulega fyrir hvert ár en ekki bara svona í einhverju óljósum markmiðaflokkum eins og hefur kannski verið bara frá upphafi hérna. Þannig að breyting og skemmtilegt og spennandi og Katrín, hinn mikli snillingur, já yfirheitunum, takk. Við lögðum upp, við erum búin að fara í 2 umræðuhópa fram að þessu þingi, einu með félagsforingjum og einu með ungmennaþingi og einu enn var það ekki með ráðum, minnum mig. Og yfirheitið sem við leggjum til þetta að öll börn á Íslandi hafi kost á framúrskarandi skátastarfi. Og öll börn, þá erum við að tala þetta, öll börn, í dag þá hafa ekki öll börn á Íslandi tök á skátastarfi yfir höfuð og það eitthvað sem við viljum breyta þá í okkar starfi. Og framúrskarandi skátastarfi þá erum við að leggja áherslu á gæði og öryggi. Þannig að við erum ekki bara að gefa kost á skátastarfi, heldur góðu skátastarfi. Og hvernig náum við því? Undirflokkarnir sem komu fram og hafa verið notaðir í umræðufundunum þarna aðgengileiki, það er að segja hvernig hafa börn aðgengi að skátastarfi, öll börn óháð búsetu, tungumáli, líkamlegri færni og svo framvegis. Fjárhag var líka nefnt. Hvers konar stuðning þarf að veita skátafélagunum, foringjónum, skátunum sjálfum til þess að geta stunda gott framúrskarandi skátastarf og svo gæðin. Hvernig tryggjum við gæði og gegnsæi þannig að öll félög sé að veita kost á sams konar skátastarfi. Þannig að sé ekki bara garbúar sem kenna að súrra, til dæmis. Katrín, hinn mikli snillingur, ætlar að segja ykkur hvernig við ætlum að taka þessi skref í dag. Já, sælt verið fólki. Það sem við ætlum að gera að við ætlum að hafa 3 smiðjur. Tilgangurinn með þessum smiðjum að veita ykkur innblástur fyrir það hvað þið viljið sjá í nýrri stefnu. Og þannig að þær fara ekkert endilega bara í það að skoða þessa grunnþætti. Fyrsta hins vegar gerir það og það smiðja sem fjallar aðgengileika í skátastarfi. Ástæðan fyrir að við viljum taka það svona sérstaklega fyrir kannski bara því það svolítið svona stórt viðfangsefni fyrir okkur að skoða og eitthvað sem við höfum svona gaggjart verið að reyna að beina sjónum okkar að síðastliðin ár. Og þetta verður allt svolítið byggt á því að þið munið ræða saman. Þetta verður umræðuhópar frekar en endilega einhverjum smiðjur með einhverju miklu inputi. Næsta smiðja svolítið að við skoðum aðeins inn á við. Hver grunnurinn að því að vera skáti? Hvað skátastarf? Hvað það sem við erum stolt af við það að vera skátar og hvað það sem við viljum byggja ofan á og passa að við séum að byggja ofan á þennan grunn. Og líka bara hvað þessi stólpar þá þýða fyrir okkur sem hreyfingu, þessir stólpar aðgengileika, stuðning og gæði. Og aftur þá erum við að horfa á þetta allt út frá því að við séum að skoða á bíslefili, við séum að skoða þetta á skátafélagslefili og líka bara fyrir okkur persónulega sem skátar. Og svo verður þriðja umræðusmiðjan það að skoða hver áhrifin sem við viljum vera að hafa út í samfélagið okkar. Hvernig við getum nýtt nýja stefnu til að hafa áhrif á lífi einstaklinga og bara hvernig við getum notað þessar grunnstoðir til að koma okkur á framfæri og stuðla svona sjálfbæri fjölgun í félagunum. Það verða umræðunar, þær verða við þurfum að breyta þessum sal og skipta honum í þrennt, ekki maður betur en það á eftir. Þannig að þessar smiðjur verða ein verður hinum megin þennan vegg, ein í salnum og þriðja hinum megin.
Tilgangur með þessum smiðjum eins og ég sagði áðan að veita ykkur innblástur fyrir nýja stefnu og vonin okkar að þið komið út af þessum smiðjum með hugmyndir hvað þið viljið að séu konkrét og mælanleg markmið fyrir nýja stefnu eða verkþættir. Það verður síðan teymi hérna frammi bara hérna við vegginn á bókasafninu sem að mun taka á móti þessum upplýsingum frá okkur þessi markmið og verkþætti og við munum líma það upp á vegg og þá getið þið líka skoðað hvað fólk að vilja setja í nýja stefnu og mögulega komið með athugasemdir við það. Ok, og við ætlum sem sagt að vera síðan að kynna aðeins niðurstöðurnar úr þessum umræðum á eftir smiðurnar. Nei. Herru. Já. Höfum þetta þannig að aðgengissmiðjan verður hérna hinum megin við þennan vegg. Umræðan það hver grunnurinn verður hérna inn í þessum sal og umræður hver eru áhrifin verða hérna í salnum sem verður til hérna hinum megin. Ég ætla ekki að skipta ykkur í hópa, ég ætla að leyfa ykkur að velja í hvaða smiðið þið farið en ég vil hvetja ykkur til þess að fara í allar smiðurnar og svona reyna að huga því að það séu cirka jafnstórir hópar allstaðar. Okay? Til þess að við getum skipt þessu upp í 3 rými þá viljum við líka biðja ykkur að pakka saman svona þessu ýmsu fína skrauti sem þið hafið skreytt salinn okkar með þannig að við getum aðeins breytt uppröðunni hér inni. Okay. Já. Smiðjurnar þær byrja núna eftir hádegismat. Hádegismatur á að byrja núna eftir 1 mínútu. Hann í 50 mínútur. Fyrsta smiðja byrjar sem sagt klukkan 1, í 45 mínútur. Svo fáum við alltaf smá pásu á milli. Þannig að það eru smiðjur, síðasta smiðjan á að byrja 14:40. Við komum aftur hingað inn í sal 15:25. Þá stefnum við á samantekt á smiðjunum. Og munum svo ljúka aðalfundi í framhaldi af því. All right. Takk fyrir. Ég vil bara leggja áherslu á þessi vinna sem unnin í dag. Þetta ekki bara einhver hugmyndafræði, þetta þá það sem mun enda í loka útgáfu skjalsins stefnubís sem að þá mun gilda til 5-10 ára. Þannig að setið þið alvöru í þetta og fáum eitthvað gott út úr þessari vinnu, öll saman. Hlakka til að taka samtali. Takk fyrir þetta. Það komið maturinn að gefa Maríu Dýrfjörð orðið fyrst. Það er BÍS sem sér hádegisverðin en ég ætlaði bara að upplýsa að þau ykkar sem eru með ofnæmi og óþol, ykkar matur inni í eldhúsi. Þannig að þið þurfum bara að fara í hurðina og tilkynna ofnæmi og óþol og þið fáið réttan mat. Verið ykkur góð?
endilega byrja að ganga frá hádegismatnum og gera ykkur tilbúin að mæta í smiðjuna eftir 5 mínútur og 15 sekúndur. Hvet ykkur til þess að splitta ef þið eru mörg frá sama félagi, splitta ykkur á milli þannig að skoðanir dreifist og aðkoma sé ólík í hópunum. Þetta er þá spurningin að dreifa sér á þessa 3 sali og svo skiptum við eftir 45 mínútur þannig að allir fara í allar smiðjur. Það þarf ekki að taka allt niður, kannski aðalega persónulega muni. Burtu með fordóma og annan eins ósóma. Þetta frá Fossbúum. Þrjár mínútur. Hvað? Á borðinu? Var eitthvað nýtt? Það kom áðan.
daginn. Ó, það virkaði. Góðan daginn. Gaman að vera með ykkur hérna norðan heiða. Nú eru smiðjurnar að hefjast og hér í miðrýminu verður smiðjan Hver er grunnurinn? Eins og í sálarlaginu. Nær. Herri já, þið megið bara fá ykkur sæti hérna á fremstu brúnum, það er bara geðveikt. Já, en komum bara nær. Hérna er hver er grunnurinn, svo hérna til hliðar er eitthvað annað og svo hérna er eitthvað annað. Þú veist, í næsta rými. Allt hérna er hver er grunnurinn.
þessum yngri skátum, eitthvað fyrir alla, hluti af heild, útivist, sædís, gera gott fyrir samfélag, sjálfsábyrgð, sjálfstæði, samskipti, unga fólki, heiður, allir velkomnir. Nákvæmlega. Una, hvað sagði þú? Hvað sagði þú? Tengslanir verður stærra, já. Einhverju fleiri sem vilja deila sínu orði? Já, mér finnst bara að ég sagði samfélagið. Já. Meðal annars, sko. Það er bara hvað þetta er. Maður er bara stoltur að því að vera hluti af þessari hreyfingu og alltaf bara hvað allir eru opnir og maður getur verið maður sjálfur. Einhverju fleiri sem að tengja við það? Mjög margir. Og það tengist inn í orðin ykkur samheldni. Já. Og það er bara það saman, bara fyrir maður þessu upplifa þess að maður týnir inn í og samfélagi og í staðið fyrir maður stuðning frá því sem við byggjum sig. Já, nákvæmlega. Gaman að heyra þetta. Það er líka svo fer maður og fer að skátamót erlendi sem að finnur sömu tilfinninguna, maður tilheyrir bara. Einhverju fleiri sem vilja deila því sem að þeir sögðu? Já. Svipað og, já. Já, sem það á samfélag, útivist. Já. Ég talaði ekki hvort ég stoltur af framtíðinni, á ykkur kynslóðum sem það. Já. Svo er þarna fylgjast með yngri skátum, eru margir hérna sem eru foringjar. Það sé rétt að það kannski bara. Já. Þannig að eru þið stolt af því að vera foringjar? Já. Hafa áhrif. Já, það er, maður finnur svo, þá finnur maður fyrir svo miklu stoltinu þegar maður sér skátana sem hafa hluti foringi og þau eru orðin sjálfstæði og flottir skátar og eru farin að sjá sitt eigin starfi eða gera flottum hlutum. Það er bara, Nákvæmlega. Ég tengi við það. Þegar maður sér litlu krakkarna sem voru drikaskátar hjá manni eru bara fyrir drókskátar eða hekaskátar og það er geggjað. Og sjá, þau eru orðið vinum hans. Já. Stoltur að vera vinur skátanum með Jón Gísur og svoleiðis. Já, nákvæmlega. Efla tengslin og svona. Já.
Ágæti þingheimur, næsta smiðja er að byrja.
pennaveski hérna. Vinsamlegast fá okkur sæti. Sýnið af ykkur kæti. Á einhver mango? Nei, spurði bara. Rafnar, ertu góður eða? Guðrún og Védís, við ætlum að fara mjög stuttlega yfir niðurstöðurnar. Við fengum alveg frábæra umræðu í hópunum og eiginlega bara langt fram úr vonum allavega mín megin, sem var bara frábært. Gaman að geta að gefa okkur tíma til þess að ræða raunverulega hvar við stöndum og hvert við viljum fara. Mjög stuttlega myndi ég segja svona gegnumgangandi þemað í aðgengileikasmiðjunni sem var hérna til hliðar var landsbyggðarþátturinn. Það var aðgengi barna með líkamlegar fatlanir, hvernig við getum stutt betur við þær og hvernig við þurfum betur að krefja sveitarfélögin stuðning þegar kemur að þessum málum. Við stöndum okkur vel á mörgum sviðum og það var alveg samhljóma niðurstaða allra hópana að við stöndum framar mörgum öðrum tómstundastarfi og íþróttum og æskulýðsstarfi þegar kemur að aðgengileika ákveðnum sviðum sem er bara rosa jákvætt að heyra. Þannig að heilt yfir stöndum okkur vel en það eru margir þættir sem við getum gert betur bæði BÍS og félögin og mjög flotti verkþættir sem koma út úr smiðjunni sem við tökum svo saman síðar. Ef ég bara gef Védísi svo orðið varðandi hópinn sem var hér inni. Já, við vorum að spjalla hérna hver er grunnurinn að skátastarfi og já, og hérna ímynduðum okkur svona að skátastarfið lægi á stólpum og vorum að æfa okkur í að skoða hérna þessar svona stólpa sem að skátastarfið liggur á og hérna það voru margir sem að nefndu ævintýrið og já, ævintýri og svo voru svona mismunandi skoðanir hvort að útivist væri þar inni og hérna fólk var svona að veltaði fyrir sér hvort að útivist væri órjúvanlegur þáttur af hérna skátastarfi eður ei en já, ævintýri var svolítið svona grunnstefið. Svo eru margir sem að töluðu líka hennan svona samfélagslega þátt og svona hvernig við búum til og bara hvernig við erum samfélag í skátahreyfingunni og margir sem að nefndu líka sjálfstæði, að við værum að efla sjálfstæði og líka seiglu. Þannig að þetta eru svona þessi svona grunnþættir sem að koma út úr þessari umræðu. Já, minn hópur var að ræða ásýnd skátastarfs út í samfélaginu og það flestir voru svona sammála það að við þyrftum að bæta ásýnd okkar og það komu alveg ótrúlega margar, ólíkar og frábærar hugmyndir. Svona það sem ég kannski ætla helst að nefna er að við ættum kannski svolítið að upphefja gildin okkar í staðan fyrir að vera einhvern veginn að fela okkur á bak við þau, að þú veist, að við sem að vera mannvinnur eða vera leiðtogi að við eigum að svolítið að upphefja það og frekar að auglýsa það meira heldur en að fela okkur einhvern veginn á bak við það og margar svona hugmyndur hvernig við ættum að gera það. Að við ættum að vera sýnilegri á viðburðum þá að við værum ekki bara hoppukastalar og kandifloss heldur við værum að gera miklu meiri spennandi hluti í skátanum og við ættum kannski svolítið að sýna það á viðburðum sem við værum að gera. Góðar hugmyndur að vera eins og sum ungmenni eru í að fá einingar í framhaldsskólum fyrir íþróttir og tónlist og svona við ættum að og það er eitthvað sem við ætlum að taka til okkar að reyna að hafa foringjastörf sem reyna að koma því inn sem einingar í framhaldsskólum. Geggjaðar hugmyndir hjá ungmennaráði og það verður leikrit í Borgarleikhúsinu innan skamms og ég hlakka ógeðslega til, ég fæði mér með og geggjaðar hugmyndir þannig að þetta er eitthvað sem við höfum eftir að fara yfir og taka punkta og ég hlakka til að vinna úr þessu. Bara takk fyrir geggjaða vinnu.
Það er nákvæmlega það. Næsta skref verður smærri hópur sem tekur alla punktana sem komum fram í dag. Tölfræði gengi okkar, Halldór og Signý, bara takk fyrir frábæra yfirsýn og þau munu vera með svipun á okkur að setja mælanlega markmið og mælikvarða á öll markmiðin okkar hérna. Þannig að það verður svona næsta vinna í þessu. Þá er bara stefnuvinninni lokið og ég bið fundarstjóra að halda fram með dagskrána sem við eigum eftir. Takk fyrir þetta, Harpa og Kó. Nú, aðalfundarstörfum er alveg að ljúka en nokkur málefni eftir. Treysti þá þessu vel endurnærið eftir umræðu hópana. Ég ætla að bjóða Loru í Skjöldungum að taka aðeins til máls og opnaði liðin önnur mál örstutt. Gjörðu svo vel, Lóra. Hello. I'm Laura, the Canadian with Skjöldungar, and I have a small request. At events like these, I'm something of a statistical anomaly. I'm a foreigner who joined Scouting for the first time after moving here for work. I don't speak Icelandic, not for a lack of trying, and on top of that, I'm autistic. And yet, I love being a Scout leader. Aron helped me find my people. It's changed my life, and I feel like I'm making a difference. I am a Scouter for life. I don't think I've ever said this out loud before, but I was hesitant to join the Scouts. It was a friend in the BSA who urged me to try it out. And even though I was certain that my lack of experience was enough to disqualify me, I'm really glad I was wrong. If I can fit in here, anyone can. We talked a lot about inclusivity today, so while afgengileiki, stuðningur, og gæði are still fresh in your minds, here is my request. Keep your eyes open for people like me. If you meet someone who thinks that they don't belong in Skautar Íslands, but you think they would be great at it, then I encourage you to get them to try it. I'm coming up on 4 years now, and you have all been so warm and kind to me the entire time. So someone took a chance on me, and I'm asking you to pass it on. Takk fyrir mig. Takk fyrir, Lóra, en þá er komið að síðasta aðalunum að mælandarskáfandur önnur mál. Það er engin önnur en Ingibjörg landsmótsstjóri. Ertu velkomin, Ingibjörg. Já. Vil ég taka mynd af mér og senda á Högna? Hérna, þetta er hann Högni. Tala hann á eftir. Heyrði, ég þetta var ótrúlega skemmtilegt að vera með ykkur hérna í dag. En þetta er ekki alveg búið. Ég ætla að minna ykkur á það að í kvöld kvöld verður hér. Það er mæting klukkan 7 hér og það er bara svona spariklæðnar og við erum náttúrulega skátar þannig að það má skreyta sig með klútum eða vera í skátabúningunum ef þið viljið það.
ef einhverjir er að velta í fyrir sér hvort þeir séu ekki örugglega skráðir, þá má tala við hana Katrínu. Matseðillinn er inn á Eibler undir kvöldverður. Já, og sem sagt við ætlum bara að vera hér og skemmta okkur saman til svona 10 í kvöld. Í fyrramálið þá ætlum við að hittast upp á Hömrum kl. 9:30 og bjóða ykkur í morgunverð og það er þannig veðurspá að við biðjum ykkur um að vera í regnfötum kannski, af því við verðum mikið úti. Við bjóðum upp á hádegisverð áður en þið farið af stað frá Akureyri. Við ætlum að eiga góðan dag á Hömrum á morgun þar sem þið fáið tækifæri til þess að koma svona, að við eigum þetta samtal landsmótið okkar. Við eigum nefnilega landsmótið svolítið saman og við bara viljum gera þetta landsmót þannig að allir séu stoltir og glaðir að landsmóti. Þannig að á morgun ætlum við að bjóða upp á þetta samtal sem við bara, höfum tækifæri til. En svo er það þessi Högni sem að gerði mótslagið okkar með honum Helga vini sínum. Högni, hann er í félagsútilegu Ægisboga og getur ekki verið með okkur, en við ætlum að syngja mótslagið. Helgi, hverjir ætlaði eftir að koma með okkur í þetta? Já? Ok. Er ekki mótslagið tilbúið? Það er dans við þetta. Og við þurfum að búa til smá pláss hérna fyrir dansinn. Er ekki til í þetta? Ok. Þið kannski að hafa hann hérna hjá. Glemdi ég ykkur? Nei. Let's go!
bið ykkur að líta öll þetta meginn í salinn, sjáu þið ladda. Þar fyrir ofan hann klukka. Við ætlum að slíta skátaþingi 15:45 eða aðalfundi skátaþings. Núna klukkan 15:45. Aðalfundastörum lokið. Skátaþing heldur áfram á morgun og í kvöld. Ég óska mikla gleði. Við Tryggvi þökkum kærlega fyrir traustið sem fundarstjórar. En þá lýsum við fundin aðalfundi slitið og felum fundarstjórn aftur þá skátaþings í hönd skátaþingja Hörpu. Gjörðu svo vel, Harpa. Jæja, aðalfundurinn búinn og þá bara gleðin eftir. Nei, ok. Margir sem mæti bara fyrir lagabreytingarnar, ég veit það. Mér langar að færa bara okkar bestu þakkir til þeirra sem sáu framkvæmd þessara fundar. First, I want to thank all the volunteers from Úlfarsvatn who drove all the way here to do all the heavy lifting. Og þá vil ég þakka kærlega starfsfólki skátamiðstöðvarinnar. Þau vinna alla þungu vinnuna fyrir það að geta haldið þennan viðburð og þennan aðalfund. Sérstaklega þegar skátahöfðingin er í burtu í 10 daga fyrir þing og það þarf að gera allt fyrir hana. Bara kæra þakkir fyrir þá aðstoð. Þá vil ég að sjálfsögðu þakka foreldrahópnum á bak við Klakk fyrir allan hann heimabakstur. Þið að grínast? Þau eru búin að setja nýjan standard, verðum við að segja. Svona verður þetta hér eftir. Ég vona að foreldrafélagið í Árborg sem byrjaði að hita upp ofnana. Formlega vil ég svo að sjálfsögðu þakka starfsmönnum fundarins sem eru fundarstjórnir okkar fyrir sína stífu en samt mjúku og þægilegu fundarstjórn og ritarann okkar fyrir að vera duglegir í hörpuhoppi. Fyrir góða fundarritun. Og svo eru náttúrulega aðalmennirnir. Klöppum fyrir Daví og Reyni fyrir tæknimálin. Mér langar að biðja fundarstjóra, fundarritara og fulltrúa frá Klakki að koma upp á svið og þiggja örlitlar gjafir fyrir þakkir fyrir vinnuna. Fundarstjóri og fundarritarar fá að sjálfsögðu þessar glæsilegu uppáhaldsmínar Asvik töskur sem eru nauðsynlegar í hverja útilegu og verslunarferð og falleg blóm að sjálfsögðu líka. Ef við ekki að gefa þeim eitt gott ógi, hver besti ógiarinn í þinni? Áður en við farið í pásu, þá númer 1, við þurfum að tæma allt úr sem sal, líka skjöldungafánana.
þannig að setja undirbúa fyrir kvöldverðin, alla persónulega muni, alla félagsmuni, þannig að það var ekki neitt að vera eftir á borðanum þegar þið farið, býðið ekki ég er ennþá að tala. Leið og það er búið, þannig að verið snögg þá ætlum við að hittast við regnboga tröppurnar fyrir myndatöku. Þannig að gefum okkur 5 mínútur í frágang og svo allir út. Þess átt. Kærar þakkir, pása, sjáumst í kvöld.